Girl died in a Mairihau house fire last night, while her mother is not expected to survive. 4 other children, aged between 10 weeks and 5 years, were taken to hospital after the blaze on Whitehall Street around 8:30. Jamie Cunningham reports. 3 children have since been discharged into the care of family members, while 1 is in a stable condition. A 23-year-old woman, the children's mother, is in a critical condition. The fire isn't being treated as suspicious, but an increased police presence will remain in the area while inquiries continue. 3 men have been sent to prison after a pack rape of a German backpacker on Auckland's K Road last year. Last year, a jury found the trio, aged 19 and 20, guilty of raping a likely unconscious tourist in a van. Ethan Griffiths has more. In a statement, the victim spoke of how she spiralled after the offending, saying the legal process almost killed her. 2 of the men, who were found guilty of both rape and aiding their co-defendants, were sentenced to 10 years 5 months behind bars. The third was sentenced to 8 years 10 months. Hope from one campaigner: a social media ban will be in place before the election. The government confirmed today a National MP's private members bill to ban social media for under 16s has been paused. Education Minister Erica Stanford says the government's doing wider work. Before 16 co-chair Cecilia Robinson says that's promising. So this is actually a positive news story today, because what we're seeing is the National and Labor are working together to deliver on the commitment which they've been signalling for the last 6 months. 2 people have died and several are injured after a crash involving at least 3 vehicles on State Highway 1 in Canterbury's Rakaia this afternoon. The road remains closed. That's news. In sport, they're rank outsiders, but Highlanders coach Jamie Joseph believes his side can challenge and beat their hosts, the Chiefs, in tonight's Super Rugby Pacific showdown in Hamilton. Joseph cites his loose forwards as an example, having already challenged and beaten world-class opposition. Last week it was the Wallabies, this week it's the All Blacks. Next week it'll be the same. We'll play Duplessis, Karefi and Lakai, and I think that's what a player wants. Our loose forwards have held their own. Also plenty of belief from Auckland FC. They can triumph against Adelaide United on the road tonight and book their spot in the A-League Football Grand Final. The men's tie is all square at a goal apiece. Kick-off set for 9:35 at a sold-out Cooper Stadium. That's sport. I'm Raylene Ramsey. MEOK with 30 ground. Let's go. Tinga
freak, I know that. Mommy puffin' weak, I know that. She wanna have a Rolex and she wanna drive a big Lexus. I suppose that I gotta buy her anything she want. But you need love too, right? So I get it done.
paolo aya umala upaanga a o maeva ile fanga ilunga ole matafanga fafati papae maingalu aho volasia semana tu ia te oele pele ilo une fatu ta umaya so walofa mo ita ai etele yalu mata wa matiki yo uluma etamo mai fusi atu ita e sulu mai fo ilau mama ilo une lima ma etangi lo walofa mo itaile fa aluaina
Ua tula mai le tātou teimi le wati le nei vanga la fiafi lua sifuru mare tolu minute ua te ali tulai ono ofa lofa ma whaata lofa le tautua le radio Samos Flima i watolu amo ia mo nei a tātou o ma nei paanga o ainga ia o i la tau fwoi o whapena o na maua mai le tātou ponkalame le nei fu vanga le fiafi ma le tautua le radio Samos Flima lima i watolu amo vi ia le suafa mamana o le tātou tamau le langi I lona lofa ia le ngata fo I leo lona ngalelei. O whai ira tātou te au lia malene aso le fia male manuia. O seanso e whapopolo tu se fu le ngata fo le manto wala mole whawawina. Ia o whi amngaluenga pe ona iei tātou ele nei soifuanga male nei la lolangi o loo e soifua ma o walai. Whawhetai le tua leo tātou tau nuu mai le tawalunga. O whi amngaluenga sa ngapa tiei le tātou te nuu le nei vai aso. I lo wala usua I le tai au po I le malulu ia le ngata fo I le o lo walu le au wauli ia whapena fo I le teimi o le po le sifi po I ona iei mātou I le nei fo I la fiafi ia eu I lava la ina whaisi ma ati o le malulu le nei a fiafi ai le I aveana matulanga fo I lea te tau musu ai e te alu te ngalue. Leanga iei teimi e tātou te whaatutunga tā ilunga tātou te ngalulu. Ai a e toe tō manatu I le tūlanga e mafu ai ona e ala I le tai au po. Ia o le tausinga o siau ainga, ia o siau whanau, ia maise o le kālesia o lo whapenau na e ngalue ai. Ia manai fuafuanga whale ainga e te tau, ia ona manao mia I le seleni, whaftaila I le atua. Ia ono lewa tātou tau nuu mai le tātou fōlango laso wharaile le nei, sifuru mara limo me, lua o luono, tō tele I lātou le au dia mai le nei aso, o le mea moni ma le mea mautino le na, tō tele I lātou le au dia mai le nei aso, I le fia, ia ma le manuia le ua iei tātou, pitai, ono o le wala aupa ia le atua, ia ua fea I le lātou whainga malanga, o le mea le ua le mawhai ai, ona toe au lia mai I lātou le nias. E whaftai le atua pe a whapea. Sa e malei fua mai le tai au lo maua lo manusi. So leo le whavenga le mea. E oe. A tātou au lia le siaso. O le whavenga le nā mai le atua I loa ai. Ia o lo soifua o I o nei o tai au. Maso malawa se I o I whaavavau. Tātou patipatia la masula le anga le lei o le atua I lau soifua. Le ngata fo leo lo umola ia o tātou ai ma au malie ia ma tātou maua nei whamanianga a o tātou iele nei soifuanga le tu mau whantalo whantu mo oere na te whaafonga ma le tātou porokalame mālo soifu manui o talafifia le o te fo I le tautua le radio Samos Flima I vitolu a mo le leitio le asa whaale tonu mai ono o whaale leio nisi o tātou pou ia masaro po se meo le lima I le ono vai aso ia o le talafifia la mo tātou le wato e fo'i ia le tele o ala leo sa mo tu sia le au unanga ia ono o le whaale leo tātou paulina ia wale na o tātou a mai tau watu pe au tilu watu ia whaisi tele o ala leo sa a whaina le lato o unanga ono le toe whaale leo vaenga na le lau to e fo'i e tātou ia to ina malomatua ia na o te o latu le tātou taslima I vatoru a mo I lau li tio po lau la au whaalongolongo ia pe ona masani le tātou tautua. Ia le fiafi le fo whaatasi mai mo le amateino le tātou proklame meso le tautua a le radio Samos Flima vitolu amo ia mo le manava o ngaluenga le ngata fo I leo oele nawa e whiangai marakuka. Ia leise mea ka koke popole ai fu pe whapekele ngalue le whai unga le vai aso mingoi ia oele koe ngā kuka ke fia kausami le ngei fo I an fiafi ioi. Ja, masinga e vai vanga foi ta faunga relax and relax. Wa mo fa mga luenga le nei foi vai aso. Ja, maar het radio Samos Flima I watolu amo. Musika bol mana vanga luenga. Vai so laitao e va tu ile tau laga. Tu ile fata sei to e siaki puse ki au vali. Tu e fasta sau lai titina yo lau mata. Ole teine ole ata hey hey tagolo ile atola ile awala fatu le pasi o mata uma lava ole passe se ua ave ile tamaitai shubiuba le mata tiwata toi fasa saule ulu ua uma upu go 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 wale no pole le drive
Ua sui foi ana faiga Ua fao iluma ile ave mafai ana fika Shubiruba Ua tui fo ilana mata Te patasi ilana fata Te ilava ua atana uia ilona ata Ua soso suiga ole kia itaimi uma Aole musika ua mata foi ona kiki iluga Seile afike si tutu maile sicareti Oh, se okay Go, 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 go Go, go, go Go, go 1, 2, 3, go Ga solo ilalo matto togi passese Tentagono ile ato ai tau fai tau tai lima sene Ai musu musu anelo ale supakako E ala utara Alu o ilalo Toi sipile ato amo ile tau au tu iluga masau Na ole fa fetai masi ana atafa se tagata Aole ave passi wa fai vilona mata Passesse ileata Ua fa solo ore vaga Ua tamilo ile taulaga Ua leva foi le asso ua mole manava Ai musu e tatalea Ula e autilo mai tagata E o lava isi che pua e le maua lava Shubaba, yeah Tui le la passa saulo ai le macchetti E lua paniche che ai nui le pai patani e tamaiti Tau manava nava fase chi emo mata Tau oti le master Tau oti le master Lima tome tau I fafo Totonu fafo ta milo milo Musa musa solo I totonu ole lio Lima fata milo Vai a gavale totonu vai e tau matau I fafo Totonu fafo ta milo milo Siva solo I totonu ole lio Lima fata milo Oh siva ta milo Oh siva ta milo Oh familo I lotino Fusila o paga I totonu ole lio Oh siva ta milo Tamilo, oh familo I lotino Fussi la paga I totonu ole lio Lima gavale totonu, lima tau matau I fafo Totonu fafo tamilo milo Musa solo I totonu ole lio Lima fa tamilo Vai a gavale totonu vai tau matau I fafo Totonu fafo tamilo milo Siva solo I totonu ole lio Lima fa tamilo Siva tamilo, oh siva tamilo, oh familo I lotino Fussi la paga I totonu ole lio, oh siva tamilo, oh siva tamilo, oh familo I lotino Fussi la paga I totonu ole lio se we aluai Wo o la gona I lava le bye bye Talu lavone alu ale manogi foi O se me ai u ale tutu salava Peona tamasani ai Ama fau ile alo pasate wilo lotomo oi
Itani uma ole mafutaga aule ole toi vai a oi. Toi foi mai mo itala upele ni o lo va wete alu ese uma imanatu ina ua e alu. Uma imanatu ina ua e alu. I want you to tell me why you walked out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walked out on me, nothing seems to be the same old way. Think about the love that burns within my heart for you, the good times we had before you went away. Oh me, walk right back to me this minute. Bring your love to me, don't send it. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. E ala na, onai musika su fifiloi mo tātou le nei whuvanga le fiafi au e whiangai e ma lau kuka. Ia, le ngata fo ile o ele na e te, fo ile le tenga lue. Ia, o le me sili matawe ia tātou. Ia, o le unga ia tō tātou musika e wha. Solonga le le iau fufuanga mau por kalame. O le whai ungo le neiva ia so wa tātou iei. O le waso whareile tātou rono winga. Au alfa me vesia fu le so fraile fai le mua le so fraile pingi lau kuka ya ma fa po fese me ke pi o ile ngi po Fatalo fatu le tato por kala me ne tato wo ma pa anga le mafuta mai le ya fiafi lungo le tanto YouTube channel mafuta mai sina leo ma no so fumruia le au pepe yoane tinonga fatalo fatu le ngata fo lea fa fawina tanialu ma no so fumruia fa fawina mafuta mai otara Amelia Mikaele tau manolo pati se fumruia le mafuta melenea fiafi taua tavita iwa tolu le matasi se fumruia taua tavita chau so ya foi mana mea ya Yohana malfana mai siria setali ama yoto mesili nae manuia tau le lofa manang le yo le tua chau so aveta vale le va polo pauli yelu onga po le anga le ngi aveka vale esele le fa maong iwe e kele anga kulang ka vale la lo pu Paulo le ave taxi fo le ele la ngisi le fale anga el lanchi ilungo apikanga o ka ka fo e ka ko apikanga lu like city o ngana le masangi ngalanto se uso ya le va Lo su fa minuta natale al fitu Ole taliton Ole taliton mawai ale ola eva hey ole taliton le kama le alo mawai ale ola eva hey ole taliton mawai ale ola eva hey ole taliton le kama le alo mawai ale ola eva he a utonu ile langi ole a osavali ai ile ola Matendo fama lo faula Fapale akule pale ole ola Ile ola e fama Ve a ota unu ile langi Ole a osa variai Ile ola e fama Matendo fama lo faula Fapale akule pale ole ola Ile ola e fama Toi a fio mai Hallelujah Toi a fio mai Yesu toi a fio mai Hallelujah Atu male fama oni tola fio ma Yesu oh ma uta watu ile la langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle Working God, He is a wonder. He is
e matago fie e faiva vega oria oria tua faiva vega. He's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a wonder. He's a miracle. He's a miracle working God. Na onai fa fi fianga le na mo tātou le nei fuwanga le fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima Eva tolu amo ia manai musika su fifilo ia wala va foi ia ta faonga mai vai vanga le tātou tinu e meise foi au por kalame fa nga solo le nei fuwanga le fiafi oro ka ko ngai pese foi e fa Samoa te fa fonga mai ia unga ia koi manai pese fa le nganga a tonu walu le nei vai aso fa penga fuki lo wanga ki apolo ya emang yang ngai pese fa le nganga e toi fa mau popo tu tonu lo wanga ana ne fa me si upole o le pese renga mo kunge o le nganga awina mai lunga ya ta tu te fa fonga ma fa longo iai ya o ke lo iai fo le ya ta tu li sinanga o si kai mi so le ka ko ke mo ya o so mai le si fa menga musu inga lo nganga ngai le nganga pa ia ya nga sawa ya la ia le all se di umangi Ola moi va vale. Ola nga moi va vale nga fai. Sole. Inga so ia se ko ke. Hello le moi va vale ko ma ko fa mai o ko miki mai le nga pai. Inga fai fa le ia sole. Leo tula barita tu te mira wati ya se fulu male. Malu minute o Natalo le tula fitu atal fitu. E ono te se atu le momoni atu mo ene i tātou tala mai sa mo pe fa pena misi ante o le tau le valu le tau na lila le ngata fo le tula furma le lua i le boli ia au le teimi mun mo o pe atale tula fitu ole nei foi vanga ole a fiafi ia ma le tātou musika wale mana vanga luenga ia mei se foi niso i la tau fa pena ia ona fiangai mga luenga le nei foi vanga le fiafi se atu mo se tātou reporti mo i le lungo la wala ia po le tātou traffic ia wala wa fo i lo si la fio le nei ia taimi po wa mai lungo ka ko wala po ngai ke fia mo lungo motorway sa oi wa kala fo i lele wa ta ua fo i lo mata la lungo la wala langa a uminga e ku lungo la wala a mai sala motorways ia wala ngona i lo fia mo a lela tutiltilo tu i so se va en lo motorways o lo pisi no winga lava la ono sa i pe fa pe ona te lungo motorways ona sa ngai me mato nei manu kau ma manu re wa faisi po local i tito nei vaenga na pe o le masani o le mana vonga ruenga fa nga solo tu ia takanini le ngata fo leo pampa kura nisi le na vaenga ia o fa pe na ona pisi le taimi le nei
Southern Motorways ia le fa ilo mai fa si picture vanga le na ia le ngata fo ia o la tolo fa pena no ia le vanga le na le nei fo vanga o le fiafi o le afa tu le ia tatou inisio vanga pe o ne yelo wanga ia tu ile west ia le fo i fa ilo mai ia po local e titilunga Motorways afa tu inisi vanga ia pe o na Lincoln Road o te ante tu south le ngata fo leo Peninsula fanga solo tu la ina le fa i tulina ia o le e feololo le pisio le wala mo tatou le nei vanga le fiafi faisi pisi po local vanga le off-ram le i Mount Wellington fanga solo tu Silver Park ia pe fa pe e wia wala na faisi pisio vanga na ile nei fo ia fiafi ia manisi lava fo vanga pe o le fa fonga le nei taimi o le fiafi male tu radio Samoa fai le mulo sa mana tu lo sa ngale mudu ngale wala au fo te tau sisi lo sa o ia ai fa mo lo sa ngale mu fa mole reporting na mo tatou le nei fiafi no was flu 5 minuto na ta le fitu talo falava o le siu fonga le nei Samoa le radio Samoa Afia maua sosa Omega ka Dianga loi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loi le Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilani. Mo koe fōi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awari. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pa utau ngō fie ya New Zealand antoa. Mo fo i seti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitua. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Tamaisi
Fatalo fale tato por kalame ya Amelia Mikaele so ifo manuia Amelia faftel fatasimaile ne ya fiafi ya lengata foile to fatalo fatu se uso ya foi ya male por kalame le ne fia fiafi pe mau mai talo fauso ya malole on sa kiloanga la vaki kamale le kama sa halo vaku so faftel fatasimai ile ne fo vanga la fiafi male tutua ya ale radio Samos fulima Eva tolu amo ya male tanto por kalame pe ona yai ua failava si ma ngai angea ona ia tanto va ala ua saundi mole tuunga ya msalu pe yang kako va ala wi temini wala ua fa mo molde morfua ya wa ule se va afole la tutuila ya le santa ue malanga tu ya ono wale fitawi mafuafuanga pe ona yai ya manga ya fo ngai kako va ale ua koe ta pena mole tanto sisinga fua ya mole nei fo I tausanga ta losia ia muala wa kireka ua kuala wa alo kapoi Iva minuta na tala le tu live fitu fatalo fatu tinanga wang malo se fumruia fatel fatasi malene fiafi malo fo de ngale lui fi am ngalwenga pe ona masani ye tanto Love me,
Nai whawhiwhianga mo tātou le nei whoi wanga le whiawhi. Whatalo whatu se silia tuinga mana I lungo le tātou YouTube channel. Se usa na Polo Pauli Yoelu. Amelia Mikaele Selina Siosi. Whatalo whatu malo le soifua manuia tina ngā wang. Ea, mai lato umalawa pe o na maua mai le tātou porkalame a meiso le tātou tautua. I le nei whoi wanga le whiawhi male. Tātou porkalame ina ua toe. Whameruto na tālo leo le tūru lai whitu. Mai ale tātou whawhiwhianga le nei. Ya ona whaafonga mai whono le tātou te nuru tue whaasalawina wa tātou tala mai Samoa. La umana mea o oe o la ufua rosa o te whaatusaina o oe o se tio ata mamora Fia tau atu o so ulangona Le tama futanga ma oia so uma Tate le fia inu Ini pua puanga Mani mea tinga Sao ia oe uatasi ilo ulotoe Ole lunga olo ufa moe moe Olo ualofa e tu maupea Ele mafai ona toe fata fea O alava ni mea e tutupu mai Leta mafutanga utelefa avai vai E tu maupea ma oe louau E oi ile favavau Finangalo Maso uloto O se fatua tohto O omo omoga Ia taunu Ila taiwa faingao O utuina naunga ile mafutanga Olo si uleo avea maofia fianga Sauia oe uatasi ai lo john Sauia oe uatasi ai lo ulotoe Ole lunga olo ufa moe moe Lo alofa e tu maopea Ele mafai ona
le tamafutanga o te le whaavaiwai e tumau pea ma o e loa e o i le whaavavai. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofo le nei asa fau lo tātu utino o usi mai alau whaafonga. O whairoi lumo le whaamsinonga e se tasi o tamā. O se mori mau o lo mori e le leu si tai le polo inga le whaamsinonga. E mafua le su e ino le tangi tau palota fale alili tasi. Na mafua na le awa i atu malona to lua e mori mau lea whaamasinonga. Ona sa whaalafi i la ua e le fast. Po le pati wha upu whai e peo na si le fia. Le wha tua i le atua sa mua ua tasi. O tau anu manga le whaamasinonga o palota po le electoral court. I le asotofi o le nei vai aso na o atuai mori mau uma. Le ana ave i ai le polo inga e o atu i le su e ino le tangi tau palota. I la tau ia o moria, i lo la tau leu si ta ia leo le polo inga. Na si i le ao le mori mau ma tu i ai le avanoa e le whaamsinonga, ma ia whai loa ai le mafuanga, na leo o tuai malo na toa lua e whaia la mori mau tu ufafonga. Wa whau tuai na ai le mori mau e ta pena le leia la whaamtalanga, mo le vala aunga o morianga o le whaale mingau le whaamasinonga po le contempt of court. O le a amata su e le whaamasinonga mawalunga i le asonga fua asau nei. O whautua ina fo i lato uma e limas futasi e iai le avanoa mo ni a lato lo ia mo i lato. Ai ale ai, ia whaia ni a lato whaamtalanga e whailo ai mafuanga. O lo lato leu si tai lea i le polo inga e peo na sa ave ei tu si sa mania e tu la i lumo le whaamasinonga. Peitai e peo na si la fia le i o atu le totele, wana o le totasi lava le mori mau na usita ia lea polo inga. E peo na si la fia o le tasi leo la sanga, o le whaai unga le whaamsinonga o whainga palota na wha mau ni ai. Le mori anga o le whaia leo whainga wha la tua, wha sanga i le sui whai pule o whale alili tasi. Le ana tu ina atu i le lo ia siria le malo mo le whaia i ai, o sana ilo ilonga pe whaia ni mori anga o mori mau. Lea sa leu si tai le polo inga le whaamsinonga. O lea whaai unga, mo tau fia lona whaataunu uina i se polo inga le tu mau le whaamsinonga mawalunga, se isu e mua le talo sanga, mai le sui whaipule, le ua fina uai le a fia o na ia te tau, i lalo le whaavae, ona o lea whaai unga. Ma o le masina fōwa yuni, ua whaamoe moe tango fia i lea talo sanga, i se ilo ilonga le whaamsinonga o talo sanga, leo le a sila ai pe te tau, ona su eina e lea whaamasinonga po le whaamasinonga apili, a le whaamasinonga mawalunga lea finaunga. O le le whaawa wina o le malosi o le whaai unga, i le solo i ai o le nofua o le i tu malo, ua whaawa wa i peo na tau ave le sui whaipule, le tofi, se ia mai a tango fiala na talo sanga. Ma ua whaase e tuangalu ai fo i le fionga to e lupe, ma oi au tele paumuli nuku o ne semo, ma ona tofinga i le kampeneta. O le ua ave nei le lui e le whaipule o whale ata tolu o ia fo i o le whailau tusi. O le vaenga wha upu whai e pui a ia te tau o tangata le tō whale ala i le pule rimoni e iafi le pāle mia. Le sunga la aulia le mali e toa le ua te apolata i vau fosi. Ina ia whaia se la tau tonga i lunga o le tusi pa ia. E wha mao ni ai, e le ai se isio i la ua e a afia i le maliu. O le ali i tala vau tu au wha savalu. I le upenga ta wha ilangi o wala o viso ta inga lea pāti wha upu whai. Na wha edo ai lea lui e le sui whai pule. I sana sau nuanga wha laua i tele. I le finangalo le ala i le pule ua tele a fianga o ia malo na ainga. Wha pea e na ta ita ia le mutanga aluenga o leo. Ona o loo tua ia pea o ia ai maise ua mai ale wha amsinonga na wha mamai lo na tangata. I le lea i leo sona fianga. O ia i se manatu ia tea. Laud, ta upul nei tau sala pule tau. Tato fo i tua,
Mea sa wai le no le tua. Fai tau tonga I lumo le tua. Ro te loa na fai fo I tono sa mo inisio fioanga. Fa tau to le no. Fa tau to I la to pe ini mea tu ngā tupu tono se no. Ma se fioanga. O lea la I lo manatu. Sa o te talo ho I le tua le yaso ma le nei tau. Au te tono. Tele tupe halu wana malo. Tele tangata wafaina. Ainga. Le ofisa o leo ta alofa al komisina sa iai ma su komisina ma tanga ruenga. Wa mo toa ta uvalea. Ile nei matau. To tele o mafatia. Ona ole nei leva matau. Fanga ina maliu le nita. Ai o te tertu. A fei ma mata ua malimia. Tato tu uro ile tua. Tu ile tua. Wale ase teimi te fina ngalo ai. Po fea fo ile se no foanga I te. Tu sa moro fina ngalo. O te al watu. Mala fai fe au. Oi, watu tu spaia. Su mai foi lau sunga. Malau fai fe au. O I lava fai fe au e fie iei. Se fai se fatau tonga o tau. Fatau tō lumo le tua. Oi, o te fie tau tō I lumo le tua. Ma lumo sa moa. E le ai sa uafianga. E le maliu o tamalea. O te mana fo e tau tō e le ai fo so oe a fianga I tau pulpulenga ma le maliu o le tamalea a mai alon ta tau tō na tu uno le tua e fai ngā luenga le tua ia ma le whaala o tele sa moa o le ala lea o le hapa iatu le nitu wasu Se vaenga o le saunuanga whalau I tele le whaipule o whalea ta tolu o le whairau tusi fo I leo le vaenga whaabufai e pui pui a ia te tau o tangata. Le tō wha le ala I le pule rimoni a iafi. O le urua I whaalinga o tūmanga nuu le Samoa ne ngalo. Ua whaia moa onga mawu le lunga I Savai. Le asa whaanga soro le astofi o le vaia sunei. Wa sola I le kolisi o alofi o tawa ma le sili au au. O lea whaalinga sa te pena le mtanga aluenga o a onga maanga nuu. O le mai o le whaalinga na whaia I le hōla le kolisi o Ioane Poseko po Don Bosco I Sale Longa. Na whailo ai ma kolisi ua mautūlanga I le whailonga mua I autu e tolu sa vai I ai le whaalinga. O le vaenga o le whaatau o le vātu puia ua tūlanga mua I le kolisi o mata ai vave. Ma sa a wai ma kolisi o Wesiriana ma le kolisi o Palauli I le vaenga. O le vaenga o le whaatau o tūmanga I whanua wa tūlanga mua I le kolisi o Amoa. Aina tautini o ai le vaenga lea ma le kolisi o Ioane Poseko ma le kolisi o Savai Sifo. O le kolisi o Lofi o Tawa, wa maua le tūlanga mua le vaenga o le whaatau o le ngangana, le ana tausini o ai ma le kolisi o Palauli Sifo. O le tūlanga rua ma le tūlanga toru e le whailo aina, ai wa whautua ina kolisi na tausini o, e maua mai le mtanga aluenga po ai wa maua ia tūlanga. O le vaenga o tau pou wa manu malo ai le kolisi o Alofi o Tawa, ai o le manaia o le kolisi leo Savai Sifo wa tūlanga mua I lea vaenga. O whailonga whaapitoa na maua le kolisi o Palauli, Alofi o Tawa ma le kolisi o Wesiliana. O whailonga tupe maipu na maua e kolisi wa mautūlanga, whapea whailonga whaaopopo ma mea alofa, mai company na langolongo ina le whaalinga mua le Samoa ne ngalo, wa whaia I pule ono I sala whai. O le fiafia le stofio le neiva yaso, na whaatumuri ai malo vala ulia, le whaletali malo le Samoa Beach Resort I muri whanua. I le sauninga na aloa I ai le suinga o le pulenga o le whaletali malo, ma umusa I fo I le whaafowina o nisi o vaenga o le whaletali malo, na toe fausia ma whaale leia. O se pisi nisi tau tangata tāwhao na whaingo mua, o le Sheraton Beach Resort, pe tai o le tuanai o le sifuru tau sanga,
na whaafo ia se isi pulenga. O le masino ia anuali o le tausenga nei, na suia i loa matofia se urua i tamali o le atunu una te pulea, le fionga lea ia to o le ava Mark Wendt. O whaalia le pulenga o le Samoa Beach Resort, o suinga o lana pulenga o si ti aimala na tautua mo malo ta whao. E ala ia na au nanga ese uofoina, mo tu lisi po tangata ta whao mai whafo, whapea i fo ilo tātu o tunuu e a whea. O le whalaptonga le whaputunga tupe mo le lumana i manui o tangata le nupi wha, ua avea nei ma whai sea au tu, o lea whalitani malo po le major shareholder. O lea ua mori mawina nisi o fautasi o te pena i tu ngā vaa o le whaamna tuina, o le tātou tu to tasi le masi na fau, o le sā leo le Little Arena mai le fioanga o toa mua, lea ua toe vaia i ngā taifale o le fioanga o whea ngai le kāpeteni maro na au vaa ma kole ninga. Stasi leo fautasi e peona si le fia na tausini o, i nisi o wha ngā tama i le tai i tausanga ua tuanai, a o lea ua toe sauni mo le sā i ringo le siompini o le tātou sisi ngā fua. O stasi o fautasi o wha i loa i lipoti le te pena fo i mo lea lava wha moe moe, o le fia tau i vasaloloa, mai lea fio anga o sā lua i manono tai. O nisi o fautasi o mautinoa o loo koleni ma te pena fo i o lātu o vaa, o le sā lea fio anga o pia, o le tolo o tamauri mai sā le longa i savai. Ea ma le sā o loo wha au vaina i nisi o malu o le malo, ma le vaenga o le tine mu. O loo iei nei sā moa se au fuso o tamatalavou mai New Zealand, o le atau sini o i le pōle nei asa whareile i Samoa, i le tāmilusanga whai pelea le kalaputa alo le Malisi, e whaia lea le wharita alo numera tasi po le Chim 1 i tuana i mato. Stasi leo sao le kalapu le Malisi o lo una i aipea, le tomai o alo ma whanau le atinu o le tā alonga o le whai pele. Whapea i fwoi ma le langolango, a le asosi fusu o le Independent Boxing a Samoa. O le afiafi o le stofi le maota Samoa le pulenga o tangata tā whau mai fafo. Na whai ai se ava o le wheloa inga, wha wheloa i aile au fusu mai New Zealand. Manuia tele le whai ungo le vai aso i sio tātou tano, wheloa i le nā vai aso fau. Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatono nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau mānawa, e ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to whaingo fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Fai nei lola utui ar fulu. O le na ua mawhai o na whaafonga le tātou tinu le toi whaasalawina o tātou tala mai Samoa, ia pei o na ili tautua ma le aunanga, a le tō wha autanga vai a tipi autanga vai o le Suia Radio Samoa lo ngā lue me tautua mai le tātou tinu o Samoa, ia walawa ia le tūwha te si o tātou tala melo tupu, ia walau si la fia ile nei vai aso a toe ma le nei aso whareile, ma moli a toi le whaafte tele le tō whautanga vai a, ia ma le tātou au ngā lulue mo le tūwha te si o tātou tala i malawa fo i lau whaafonga ile nei fo i vai aso a toe ma le nei aso whareile. Tātou tau pule i lola ma le malosi mai le tua tātou te uria le tāno valu le tāno songa fua o le vai aso a saula mwhaina toe maua sisi o na whaapoponga o tātou tala na pei o na masani ai. Sea ma le tātou porkalame se vainga le tātou tala o le tau ia wala wa fo ia leu sila fia o tulanga le tau mo le whaingon le vai aso a wau fufuanga. Pala se mare malulu mo tātou le sol se furu mare lua ti keri wa maka o ngā maaki whainga le malulu mo tātou le nei fo i teimi wa tātou iai. Se furu mare lua ti keri lo na malulu i le lua se furu lo na mawhanwhana peo na iei le so. Tulanga fo ina talo tamo tātou le aso a tai au malulu lua se furu ti keri ia a wha solo atu i le a wauli o le a fia le aso a tai au nisio pua oa i le tai au a tai au. Ia i le tele o pitonu o le tātou tinu au kela nei
ia langi le lei le tau fa pena fo ile aso sa la si male tanto malulu ile se fulu male tolu le aso sa fa pena le aso ngafua o le vai aso asa mai tawatu langi le lei talo tau mo tanto le fai ungo le nei vai aso sa uni sau fainga malanga mo le tanto tenu o Samoa fa mawina ile luas fulu male iva tikeri no vela le luas fulu male lima no na mawalalo langi le lei talo tau mo tanto Samoa va ngana na to fa tau po ne timunga laiti ia o lo fai maafia le tanto tenu ile telo taimi se mali tanto proclame ngate falo le tanto tenu se fulu fitu minute tans fulu li tauna le lana so mali ngate fale mo aukilani mo mali atu ile poa na nei le tolu minute ters fulu ile poa na nei ngate fale one hanga fa mawina lua se fulu mali tasi minute tale tasi le vavao na po na pe mali ngate fale ono minute le tasi le woli na le lana to su mali ngate fale mo one hanga fanga solo mai amato manu kau hets famawina valu minute te as forma le lua le pona pe maningar te fale ya to esua te tu ile woli na le lai le luas futoro minute te as forma le lua fa pena maningar te fale mori wai penti le famawina it's fut fa minute te as forma le lua ile a woli na le lana sua melinga te fale ya to mo mali atu ile lua se fulu fa minute tale tasi ile vavao nanei kalender fainga faiva mai le so tau fanga solo la susa songa fu mana solua le vai so fau langi le leile talo tau mo tatu pe ona fa mawina ele official va ai tau ile fai ungo le nei foi vai so talo no le tau mana ngate falo le tatu tino report mo official va ai tau yokilani Tasilima ivatolu amo Radio Samoa E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona le asau i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tā o fitaumuli le atunu. E le tā ua le pā ua le titi a e tā ua le wheau. Pāpea le tala o upu na maua mai le tala ia pānga malia ia po o vele talola. O ia lea na sulu i le titi pu. E le whea ua wai. Ae na awina e ave le wheau i le pēa ma vaitangutu. O upu e whailo ai le taua o le wheau tu sa lava pe samuti le titi. Whaaftainga lue maea. E ui ina mativa ma pau lo titi. Ae taua le taunuu o le whaamoemoe. E le taua le pau o le titi. Ae taua le wheau. Manuia lau whaasau.
le peo ni o fia tutupu a whae a ina si o tatu o tunu Wale tu o no ina ne o whole tupu o tupu Ai so ia te whai whai upu Ai apo ane si o tatu o nanu Mana tu o whai le tawa e mama e si o na kulu Ele so so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te nau tala ea sei tu i ole petine ai Mama se avenga pea ta polo polo ni mafata Samoa e mana tua O nai leo leo alai doa I le pui puina O tau ala la whana Ai a atu susuena Aua e o soilo wita Ai ngalo ia o elei o fipe a mulu Mama se avena peata polo polo i papatas
mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau fe malanga inga, e awhia imata au pu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le openga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi ai talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga i atu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ai ngai le tau malulu. City Car.nz. Tātou leina o te tala mo e whamonianga le whanau mela soifua I le so. Ia, pia whapeo le solo wa so whanau na wala umali e tau le tātou leina pe o ne eirungo le tātou screen. Tolu fitu tāsiliba I vatolu. Tolu fitu tāsiliba I vatolu. Ia, o le tātou leina fui nai wa wanoa tu mo oe. Ile nei fui wanga o le fiafi. Lungo le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Dasi na vaenga e wanoa tu mo oe mo le whamonianga le whanau mela soifua. Ja, maar le tato emaili on air at radiosamoa.co.nz. Ja, e maua le yeli whamulianga le tato aso whanau ile nei fo ia fiafia lua lana ya emaili leo tanu mai tau. Ja, wala ma fo le whamulianga le whanau mla soifua ile so. O le whamulianga leo tanu mai whaufoisanga. Whawhetai ma vi ia ma le vi inga e fo ile tua. Ona o mawhai e se tasi o le whanau a le tamaitai I a siala malu paulo. O whale wha, Santa Puala, o naulia mai malamanuia mai le atuanga lo naiva teusanga I le so. Vi I ailanga le leo le tua ina teusanga e tele ua ia foa I mo oe peipi. To anga I le lotu whapena le aonga susa. Mai se lo usitai me whaalongo I matua. Whapena na mapapa o le mea taua. Na my darling niece, once again big happy birthday baby girl. Alofa anga o lo papa ia malo tau au kilani ia manana ti polo fa peo cousins ia ngate leo aunties and uncles silio matua o malu paulo masanga mo oele pele. Love you baby maruia tele lo aso fanau mo lo aso soifua ila so. Leise tato whamarianga leo la so whanau tanu mai rungo le tato emaili mai a tepa petelo. Whamarianga le aso whanau o Senaida petelo o tahu ia mamangele. Lo wanga ngae ia e whamanu watu ia yova. O mea umafoi oi totonu ia jau ia whamanu lo na suafa pa ia. Lo wanga ngae ia e whamanu watu ia yova. Awa foi ne ingalo se mea tasio ana mea lofa. E vivi ia e o mātou loto I le nei tai ao ma whane ne atu I le atua ona ua mawhaio na ulia mai e le pele a le ainga se naira petelo lo na sfur mal whātau sanga I le so. Whawhetai le atua I nei tau sanga o ia fua ia te oe a maise o ana whamanuianga I lobo langa. O la mātou te talo ia sanga wha popo pea nisi tau sanga se tele o lo wola a wale whianga iei mao aonga. Whamanu ia tele le atua I lo wolanga ia whaonga ina lo wola mo ia I aso I luma. Manu ia awa onga ono whianga iai teine le leu si ta I mātua a lofa I so o se tasi a sili ona e awa. Ma matau I le atua e te manu iai. Manu ia tele lo aso whanau alo whaanga mwhamrianga mai au ainga uma Samoa Australia mani usila nei
o aunties, o uncles, o cousins, and your brothers and naifen. Tuana tele ai, ifi ngao tali male whanau ai whaasitili ai o mātua i o tahuhu. Manuia tele o aso whanau maso soifua i le so. Yesisi tātou whamarianga o le neia fiafi le talatulu tātou laina tolu fitu ta silima i vatolu. Ai se ia usa ili atu pe yesisi tātou imeli neia fiafi ale ai. Ia lo winga na paula le na o tātou whamarianga o pe o na iai. Ia le tātou porkalame o le whamarianga o le aso whanau mele aso soifua i le nei fo ia fiafi. E ala lei manatu na paula nana e tato emaili lau o tanu mai e tau le nei a fiafi mo whaamrianga le aso whanau mo le aso soifua e a pe o nei le tato porkalame le nei a fiafi. Peter Stowers my man alo whatu so whaaftaili whaatasi mai whaamriaku le aso soifua. Ano whaku Peter. Whaaftaili whaatasi mai runga le tato YouTube channel. Ia ma le tato porkalame. Mai le pulenga ma lau whengaluenga Radio Samoa Sfuli mai vatoru amo. Manuia telo tu aso whanau maso soifua i le so.
Leo tula mai le tātou te mile wati le nei fwoi vanga la fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furu lima i vatolu a mo. Ea ua te lus furu minuti o na tālo leo le tula valu. Tāle tula valu le tātou por kalame o le te talo mo oe. Ea ae nei a tātou whaasilisilanga leo te numai e tau au le taina le tula valu. Ea o na whanga solo i fo leo le tātou por kalame pei o na masani ai. Tātou whaasilanga lau tanu mai e tau le nevanga la fiafi. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa. Whaatasi ai ma le lolo mingo le vau filifili. E mawai whaanupenga o Samo e sisifo tutuila mamanua. O nisi o tala tu o Samo o aranga upo le matafa yoi o matai. E le whaingo whaalave pei o le whaapoiponga. Ma liu le usio singo a inga whasila whaingo polo si i whaalalo. Whaalangingo le kalesia ma le telo le ngangana whaalolonga. Fitus full tālalo na tau, na la ofisa lava Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau, e te mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tasilima i vatolu. Lua no lua tasilima i vatolu, pe tangai ane i le shop Radio Samoa dau kōdara te whaima yesau oka o a tātou tusi lena. Suli uma tui a sau sio vaiata Samuela. I le whaanoalo tele ma le awa e te tawai, e talo sanga tuai le mamalu ainga poto poto. O suli uma tui ya sau sio vaiata Samuela. Moona tau ainga uma i tutonu au kilani. O le awhaia se tātou whelo inga mua whale ainga. I le aso se furma le luo me lua o luono. Whaia le imanukau mo le tala noina. O le tātou whaamoe moia yuni lua o luono. I vaisala. Whaamoe mole whaafso te mai le numero le olua tasi. Tasi whaafitu. Iva tasi o. O lua tasi whaafitu. Iva tasi o mole tuatusi. Monisi whaamatalanga whaaftaitele e sainia le nei whaasaralaunga. Fui mono Luisa Mparaha. Se fuiva tui a sau. Maxa Malama. Ma whamui nā leiloa. Lo sainia le tātou whaasilasilanga lena. Ile nei fuivanga ole a fiafi. A fioanga pua i Savai. Ano foia fale mua, fale vaai ma fale seu. O ti ama walulunga o na whaapea lo upu. Se walilingo le fongatia ua paule tua vao ma fuamalu. Ua tangata loa le vao filifili ma le asa ngata. Ona o mātou whaatu lau lea samo i upa ia sau ngata. O le a leo o iai so mātou leo. Tu lau lava. Ai whaasino tonu le nei whaasile silanga i suli uma. O alo matama whanau la fio anga o puapua i Savai, o loo lala ma pāpaa au i au kilani nei, ma so o se tasi e fia tongi sana maa, a wālama le wha moe o le fausiena, o le malu tāpua e le whaka sai to tonu, o lo tātou nuu. O le awhai le whelo inga i Otara Art Center, a so tolu sifuru o me, lua o luono, taimi i le tau le tasi le wauli se ia pā ia le lima i le a fiafi, mana o mielo awai mai tātou suala o pule ma whaaso ai. Lima se furu tā la le restala, mana tua mai sau la fonga. A wale tau amataino le nei wha moe le ava, ma le whaalo alo tele. Wha moe o le auri atu le naso tu poina. Tātou whiloa iai le lofa o le tātou matai. Whaafetai, sei nia le whailau tusi ma le laulau o le maafutanga. O halo matama whanau a pua le tātou whaasila silanga lena. Aloma tama whanau a motai au kilani New Zealand. O le ata oto ia whai au tailo loto o pa ia mo sa Samoa. O le nei whaasile silanga e whaasino tonu i le mafutanga. O aloma tama whanau a motai au kilani New Zealand nei. Tanu ai o lo iei se mata upu ta ua e fia maua iei so tau finangalo. Ua talo atu ai lo o tau mamalu. Fia maua se tātou whiro inga whaamalmole. No whanga masani PIPC papa toe toe. Valus furuanga i le valus furumalelu a Waili Road pampa toe. Aso se furumalelu me, aso toa na i le itu la se furumalelu i la wauli. Tala soifua i le lofa o le tua, lo o tau soifua i le aso. E ta ua tele lo awai mai. Whawhetai tele, lau a le maftanga. Alo matama whanau mo taa i au kilani New Zealand. Le tātou whaasila silanga lena i le nei fuivanga ole a fiafi.
Fonotanga kopa ya ukilani New Zealand. Whaamole wala watu ma le whaaloalo I tama matene tuai umasa o tawina. Ile koliso avele. O loa lala mapapa a au ya ukilani ina ia awai mai le tatu furutanga yaso ua taua. Aso tua na ese furu no me, taimi o le tau le tolu le woli, no whanga le youth line I Manukau. Tua tusi o le tasi whalima St. George Street I Papa Toitoe. Whaamole, mana tua la restale limas furu tala, mole tausanga whale tupe mai a aprila lua o luono, se i o ia mati lua o lua fitu. A lofa le tampa au le langi, e momoli ailo utou soifua ma somatola, whaafitai lava o le prestene mana ofisa a kopa I au kilani, o lo sainia le tātou wha sila silanga lena. Wese tātou wha sila silanga lau tanu mai awane ngalo le Give Back Community Lunch Aventeio. O le aso sa nei aso sumara fatu o me, a sfurumara fitu o me, o le a maua fuai tau ma whawewela, pusa fuala au aina, ma lava second hand. A whai alo mo mia lo ainga po ni au o se fesosoani, so maia I Riverside Reserve, Avondale, mai le afa sfurumara lua I la wauli, a nga ile tolu le anfiafi whaafetai. Ia o nei vaangala le naia aso se furfitu, peia o le aso sa, ia fai el vaanga lena ia mo le sila fia ele tātou o tino o. Ea o tātou whaasil silanga umana le watanu mai e tau le nei a fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Nisi vanga te fia malamlama tile nei tātou whaasil silanga lana. Ea e maua lua wanoe te wala au mai le tātou laina. Lua no lua tasilima iwa tolu, lua no lua tasilima iwa tolu. Ea lo ili tātou au whingaluenga male tātou au ngā lua fsuswane tumo oe. Pe yeni vanga te fia malamlamai. Ia tātou whaasil silanga le nā pei ona iai. Lewa tula mali tātou teimi se furma le lua minute ona tā leo le tūlai valu tān valu le tātou porkalame. O le tatalo mo oe mai a Salome Mitra moe. Le ngata fo lea pasta tuloto a misi pati pe atali tūlai valu. Fai mai a sautala, ya itawa o, le malamalama. Whaapo mai, wajoe liliu, se wailo vana. Tafia iloaina, se mea watupu, le masaninga. Be ai se sala, wajongi maia, olonga ita. Se sala, wajongi maya, olonga ita.
le tau Whaaleana Solomona Tato ilalo Ilona alofa Whaapena Tomei alofa Lawa Fiona Ilo umanako Le ukumoni Se watafiu E whaanalo Tingale tele ofu Naola auto sina ailo umanako Ele tutusa Maoela pele pe atatete agese Maimaru ole olana Taluai ole tanata Ilema lositele ole tau Faaleana Solomona Nato ilalo Ilona alofa Wafa apena Tomei alofa Lawa Fiona Maimaru Ole olana Taluai Ole tanata Ilema Lositele Ole tau Faaleana Solomona Nato ilalo Ilona alofa Wafa apena Tomei alofa Lawa Fiona Nai whaafifianga mō tātou i le nei whaiwanga le whiawhi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mō. Whaatalo whātua tiresa ene hui talo whae ia alo whātu ia mama whaatai mama o oeale ki kuwasi au ka mailunga i oi. Au tiresa ma Amelia ma Cecilia ma Tina. Nau manganga le o ma whai o ia whai o ori. E alo whātu manu ia telele a whiawhi Cilia. Le ngata foilea Teresa ia moli anto lo faanga mo mama whaafteile whaatasi mai i le nei fo ia whiawhi. O lea ua toe 7 minute o na tā leo le valu. Le tā le valu o na whaatasi mai ei fo i leo na i tina. A wale tātou porkalame o le tatalo mo oi. Mo mie se talo o te pole. Le ua taunu mai fo le tātou o whengaruenga. O le tātou le tio le na ua toe solonga le leile tautua le tātou le tio le tasilima i vatolu a moi lau le tio. Ia pe ona tātou off mai le wha o a lima pe ono ewa yaso a ia pe ona ye ia ngaruenga wha le leo le tātou pounala ua mai ona wha le leo vaenga le na ia nala ua te fo i tātou le mea pe ona masani ai tāle le valu o ni ngalu ia te o le tātou porklame le na o le tatalo mo oe. Te ono sa i pea Ma le loto tau mawhai E ui na tinga Le nei mea ua e whai Te ono sa i pea Ma le loto tau
te si la fia me uma aluia oi oi a soleanga o seu malo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga se si la fia me uma aluia oi oi a soleanga o seu malo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga Ole si fonga mātango fia le nao le sunga ya nua li tia fafo au lalo ia ma le whanau pe o ne ili tātou pese le nao aso leanga ia ma le tautua le radio Samoa se furulima Eva tolu a moe le nei a fiafi ia le foua mai tauatu a to aitou nu mai nei tina pe o na masani le lātou tautua wala fo le tātou por kalame i le nei fo vanga le a fiafi whaaftai le lofa malanga le lei o le tua ilana fa malolonga le fo ua toi fatasi mai ele tina ia talusanga se yuli politiu atoa ia o le tātou au tau le fo ua toi atoa tino vatau sili ia wale tātou porkalame peo na masani ai ile nei fo vanga le fiafi ia fatasi ai manai tina ia Salome Mitro Moe ia pasta tuloto mispati peo na ile tātou porkalame ole pray for you ile nei fo vanga le fiafi tātou tā pena ma tātou sauniuni o le nei soifuanga ma le nei lalolangi ua tea tātou wola ma soifua ai e leo se tue whaingofie ia tātou te whawhetaia fo i ngā ruenga li imata mai tai fo mai o i lātou na tu ia i le atua le poto ma le ata mai e lātou te wa ai ai o tātou tino
Ia ai pita ia teimi whapena na silinga tali seu se tali mai fomai. To telefoi na yo tātou watunu o nai tamā manai tina ia o whanau o tupulanga. O lo sa ili mai se vai fofo a meise ni tonga fiti le nei atunu manisi atunu o lo whapena o na a ngai atu ia ina yo tātou tangata. Ile fia maua la voleola. Peta iane e iei teimi e tali mai e le fōma i se tali fia e iei fo le teimi e tali mai e se tali e te whano noai. Ai, tātou wō i le atua le neia fiafi, o le a tali mai le atua i se tali e te fia ai. Po le ale tu ai ngase o lo o wha fia ngai maoe, o le ale tu ai ngā mai o lo po longai lo tino a maise o lo mawhauwhau. Tātou wō i le atua e tali mai le atua se tali wha fia loto mo o i le neia fiafi. O melea, wha avanoa mai lo teimi, tātou tuantu i le atua tātou tālu sanga, ina ianga le lei mai le atua le soifua maleola, e ala lea i le tātou porkalame o le tatalo mo le wha malolonga. Tatalo mo oe o si mai ar wha fonga. No,
sa moa lau whaafofonga anga le nei a fiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mama. Whaafetai. Mo tātou ta talo o tau ta talo. Ia wa toi atua tino wa tau sili pe ona whetalai le ali. Ai sa moa ai, ia mātou te whaafetai atu whaatalo whaatu i ta māmatina mātutua. Ono le matautia o lātou tālo sanga, lo lātou whaafetai mai. O mātou te tali tonu ele na o le tatalo a o le whaatasi mai. Glory. O le presence, o le whaatasi mai. Whaafetai, whaamalo ia te outou uma. Ia, o le tātou polo kalami, fo ile nei a fiafi. O le tatalo mo oi, o sa alo me mitio mo ile nei. Tasanga sa yuli politiu ato talo fa Samoa. Mata iwa tu loto misi pati. Talo fa Samoa, o le tātou polo kalami le nei. Hallelujah. Tata whanongongo atu da upo le atu le nei fiafi. Salamu e lua, whai upue. Tata whaitawina, salamu e lua. Hallelujah. Pa mai a o au. Na o whaawina la utupu i lunga o siona lo umaunga pa ia. O te tuina atu le tula fono ua whetalai mai ai ova ia te au. O lo watali i pele oe. O le aso nei. Wa o whaawina ai oe. Ia e whai mai ia te au. O na o whaina atu ai lea ia te oe o nuu. Sa o nuu e whai mou, tofi matulu inga o le lalolangi, e whai mou, e te whasi. E te whasi ngā wina i lātou, i le to o a mea, e pei o le ipu, a le whai ipu o mea, e te nuti le lei, ia te i lātou, oh glory to God. Ia te i lātou, wha le lei a inga, Aleluia. O lunga li. O maftanga. Aleluia. O e kalesia. Nu umamalo awa. O le matau ia Iova o le amatanga le le poto. E ola ai. E poto ai. E tamau ainga ai. E malosi ai. E manuia ai. Ai ino le atua. I tangata vale lea. Ai whapena o le mana o le e te poto. E te awa. Mamatau ia te ia. O le amatanga le o mele le uma. O feta lai mai ai le nganga o le atua. Aleluia. Sanga. Amene, amene. Ia, o la tātou whaamalosi le nei a fiafi. Mau mai le salamo e. Whaasi furu ma le lua whaitawina mai tū loto. Ia la alo atu le tātou polo kalame. Glory to God. Aleluia. Le atu ai. Whapei o nau nau le ailai vai tafe. O lo whapei o nau nau lo nganga i ate oe. Ua fia inu lo nganga i le atua. O le atua soifua. O awhe e o te alu atu ai. Ia ilo ai au. I luma o le atua. Ua whai au lo i mata ma o me ai i ao mapo. A o whai mai pea i lātou. O i whea lo atua. O te mana tunatu i a mea. O na whaavai vai ai leo lo uloto i tonu i a te au. A wasa mātou o whaatasi ma le toa tele. Ma mātou sāva vali i le whale o le atua. Ma le leo fia ma le vi inga. O le toa tele o e whai le tau saminga. Lo wangangai. Sa le mea wa e whaanono ai, ma e atu vale ai i te tonu i a te au. Ia e wha moe le atua, a wā o te toi vivi i a te oe, ona o le whaola tanga mai o na luma. Lo wa tu ai, wa whaanono lo wanganga i te tonu i a te au. O le mea lea o te mana tunatu ai i a te oe, i le nu o yoritana, ma le atu heremoni. Ma le maunga i titi, o loo whewala awa i lea moana, ma lea moana, i le vānganga mai o wafu, wa whetalai mai i luma i a te au, o ungalu ma o pea umalava. Tai tū loto. Praise the Lord. O le tātou whaamalosi lea. Lo ua ngai se a ea le mea ua e whaanoano ai. Ma e atu vale ai, i tu tonu i a te au. O tā vita lea i a te ia, i a te ia. Ia e wha moe i le atua, lo ua nganga, o tango tā vita wapea, sangama. Avia, lo ua tua o te toi vivi i a te oe, o te toi fia vivi i a te oe, amene. O se whesiri mua lea mua, so se tasi, o lo o iei le popole, pole le mautonu, pole atua tu vale le nea fiafi. O le mea moni lava, ua tātou o malava ia whaalongona. Leise si o tātou. O le whaavai o se ngā oi lea e tolo i o tātou loto. E ngā oi lo tātou whaamoe. O musumusunga nei o le tia apolo. E whai ngā tae te fiu e tau mawhai e te le mawhaia. I ke fiu alo me ka oko ia i lalo tulou Samoa.
Ia, le ai no foi lalo nai te, le lava, ta fa tu lava le nei mea o le vai pea, ia wata tau tala mai tau sanga wa tele, le winga na le tala. E whai ngata e te fiu e tau mawhai, e le o tali mai lava le atua iau ta talo le na, o lona winga lao le mea, o laiva ai mai tangata, o le o te talo, e le o vai mai le oli le te tau na sau mai fafo ia te au, o e maua mai le winga o lau tala. E le o fia mai le atua ia te oe, le aila o te le tali tonu ia na tala na, o le o te wha nga ina le upu lea, e lu ia ia ua, lu ia ia ui da ia o iloa, ioe, e wha malosi a fui tangata ele wa ai mai. E mau atu le malosi o lai oli ma, e wha to i lalo lava oe e ou ma faufaunga, mea na tātou soifua ma mātou wola mai ai, i Samoa, se o mafaufaunga nga ele whaiangi malo. O se lui tai le nea fia, lui tau i le nea fiafi. I o tātou te e atu ia mafaufaunga. Wa o tātou mafaufau, e tau ai le taua. Wha malo si oe ia te oe. Sanga le lava apea. Ia, o te mawhaia mea uma, i le whaatasi mai o le atua ia te au. Amene. A waile ai loa se wha moe moe, e whai ngofia lava ona tongi ni solo. Ia kuia se yo atae au. O le ki o le manu malo le fionga le atua. Fai atu lava oe ia te oe. E alofa le atua ia te au. O ia o leo ma moe le lei. E le ai se mea o te mativai. To e ave iaila na upu asa nga masani le tolua le. Ave iaila na upu. Fai mai au a fionga tama. Fai mai au a fionga. Na te ta iau i le ala tonu. O na olo na suafa. E ui lava ina ousa vali le pongi sa. O te le fefe se mea. A wa olo whaatasi mai o ia. O lana a fionga. O le suru lea i o vai. Ma le mala malama i o wala. A ua tātou te musungo fie. Whaatanga le anganga o le atua. E ngalue mai a i tātou i taimi o filifilinga. A whai e au le atua mai tātou. O ai se whaasanga tau mai tātou. Ono sai mai. E peru e whaas furulua. A wa olo o ola le a fionga le atua. O lo o matuanga lue foi. O lo o sili foi lo na maai i pelu uma. E whaatau maai tu. O lo o vai foi e o lava. I le vai e se ina. O le loto ma le anganga. O ngau ngā tino fo i ma ano iwi, wow. O loo wha amasino fo i manatu. I manatu ma whiriwhiringa. O nai upu nai fisosoani ia i tātou. Ai maise o leo tātou la atu fo i le tau malulu. To i titi na amata mai lea. Ia whawhetai o ana fionga na. O le tātou wha amalosi le na. Ia o ta tala tātou laina, tolu fitu. Ta sirima iwa tolu, mātou te nana tau sila fia. Na ia i lava nai whawhita auli. Ia o leo o lea ua toi atua mai mea uma ia. Wala au mai o lo tu mai ia ni pule ne ia fiafi. Na te whaasoa ina mai ia mātou ngā luenga. Sanga ma. Ma lori soifua sanga. Ia lea tua i lona ngalele. A o mitai. Amene. Tai lava, tali tonu lava. E o le tina e mautu e te pipi i lea tua. Ia manei taimi fo i atou wa ai mai ia. Sanga lea ua. O tua isui a toa lava fōlinga ai se a. O sui fo le vai tau o le soifuanga. O sui le vai tau o le soifuanga. Ia mai a tiri ai fo i ona nau e au na ile atua. Ai a fai o tua i mai se kōn. Ia, le la atu ia. Sanga matu loto. E watu sa mātou te talo. Ia ala amita i pēa laina tolu fitu. Ta silima i vatolu vala au mai. Ia whaalongo atu i tau si ufofonga. O leva fo i tātou te lei. Tāla noa. Amene. Aleluia. Ai ama tilo ia. Si talo pupu. So se mea. Aleluia. Ia o te salomo i la tau o lo iei mea o lo fia mana o mia. Aleluia. Ia. Fetalai le nganga o le atua en lea fiafi. Aleluia. O te whai atu i le atua, lo papa, sea le mea na e whaangalo ai i a teau. Sea le mea o te whea lua i ai ma le lea. O na ole sawa mai, o le ita mai. Aleluia. Whai mai tā vita, o te whai atu i le atua, lo papa, sea le mea o e whaangalo ai i a teau. Sea le mea o te whatua i ai ma le lea. O na le o sawa mai a teau. O le, e whamalosi i le nganga o tā vita i tangasa o lo i te ia te ia. I le atua. Amene. E leo, o lo whapenao na ia
alanga atu i le atua. Ma i lo uanga ngai, sea ele mea ua e whaanono ai. Aleluia. Amen. Wa atu wale fo i oi te tonu i a teau. Aleluia. I sea, ia e wha moe le atua, a wa o te vi i atu i lo wha o le tanga, ma lo atua. Sa so te talo. Amen. Le atua mamana ai. Le atua e ole mana e ole whana e tanga. Ma so stui nasu i lau fionisi o lo fia maua le sosoani i le tino ma le nganga. Aleluia. Pei foi o le yaso tama, sa yese sasi foi. Na mi e lau fio. Ia ma so se le whanoa, pe ma so se pole wa umana e fesalai. A wale atua vale o so loso. Ia o so fa atua i le atua. Fa atua mai fo ia tia. E tele mele no fai o so ma o so lo tama ala le ai. Pa o fai atu o te alu sauni se me no fai o so. A fai fo o te alu. O te toi sau ina iai fa tasi o so ma. Wa umana sauni e le atua le ala mo e ma. I le ola e fa vau. O ia fetalai. O au nei. O le ala o pumoni ma le ola. E le alo atu lava se tasi le tama. I le suafa Yesu. Amen. Amen. Aleluia. Tai tu loto tolu fitu tasi lima iwa tolu wala au mai. O lea e te le lava le avanoa ia ala atu ia sanga. Se vai sisi tatou tatalo. Ia mafua ma matu ta ilaina. Ia o le nganga fia ma le nganga whaafitai ja e ili atua. A fai po i oe whaafonga mai whaatalo whaatu le tatou balau. Ua sau. Aleluia. Oi o leo sau wala au. Kalilo. Talo whalawa. Ia. Talo whalawa. Mui? Ma lo soifua whaafitai tere le lofa le teo lo soifua manuia o tona i o tina. So, ia o li laki. Ia. Whaafitai tele ia o mea masani lava. Ma i o le tino lo fia ngai ai. I o te alfa fia whale mai ia whaafitai ai le atuelan whaasino manga. Lo soifua pea uia. Ia, masia o whanau foi mana ia lato whanau, whaamale mole. E pe ana iaisia o a whawhini sia i masia na tama e mai ma whau. Ia, pia foi na i o anko ia te whilaurulu mo so li mana ia la a inga masia o toa ngane whaisi au PIC. O ola masia na a inga, i pena i o toa ngane ma la ia la mau uso ma lato Farfana uma tu fila langa lo te API whaamale mole lava. Ia male ainga si o te alua. Whaamale mole lava ma se e kalesia i lava ma le whaaloalo. Le laki? Ia. Ia le atua ia matango fia foto e whaamulonga atu lo si ufonga le ia fiafi. After lava. Aleluia, ai te sila fia oe. Ia le laki. Ia. Ele i umale le o le atua le ana amata i mea. O lea lava. Pai mai sai le amatanga le loko sai le atua fo i le loko o le atua fo i le loko. Lea lava. Aleluia. O i o le loko o le ola. Pai mai la i le o le afionga le atua i le Ioane mua pai mua o se tasi. O ia malo si o le afionga le atua e maua lea. Mai le atua, pai mai, sai le amatanga le upu, sai le atua le upu. O le atua fo le upu. I o le upu le o le upu le ola. Ea. O le upu le a tautarangia e lo fonga tautarangia atu fo ia i mātou. Aleluia. Awa, o le upu le a e pa i atu i o fonga. O i lato umana e ta o mai i le nea fiafi. Haftai tau longolongo. Lo oe stina matala. E ui lawe na e fi tama ti ngā o tino. Aleluia. Ua lefa pe nā ai o nā tualo. Au ngani pe le atua whaatasi mai mātou. Maftai e lelo mātou wa tua o le atua. Le ola nei ma le ola e le uma e te angale le ilo wa fine. O ta māma tutua. Matina matutua. O le nofua alo. O iai fo inisi o grandchildren. O lo whapinao na mana o mia tele le mana. Lau wha amalo. O wa fiong foi. O ia mea atutu. Bue whaari ai le mamalo o lau wa fio. Aleluia. O le mea le atua. E tu ina atu la wala wa fine. O ta maa uma matina matutua o le ainga. Iso o se atu nu. Ia etu ina atu i lau wafio. E le longo noa lau wafio i o mātou mana o ngai tau pēr ia te oe. Lo mātou ta mawha a mole mole mātou te o atu wha atasi malo wa fine.
Wa o mātou te o ia. O e lama o lea sua, o lo o ia i leona. Le ola nei ma le ola i le uma. Amor mole ala le sua fa manu malo Yesu ke riso. Amen. Amen. Amen le laki. Amen. Manu i tele o. Fa'apitai tele lava le lofa malanga le. Fa'apitai tama ilangi o lo sui fuamania o tau uma. Ai lava. Le ola malama alosi. Fa'apitai le lofa mai. Pa'amania le atua. Sei fua ia le laki. Fa'asa fua laki. Patalo fa'atu la au le laina sa no mai. Talo falava ya tu fionga fertua. Talo. Talo le tasanga. Paulo. Ese es Paulo? Ia. Paulo le sa no. Ia. Ina vane tu fionga. Ia. Sa no ia. Sa no ia Paulo e o mana o misi talo. Io e fa mole lava ia. Tasanga tu ya tu fionga fertua fa mole. Tasanga mo so matu ainga so lua e mesio sia mafanau na te foilea yo sia matu i kalesia i ainga te itas fa mole tuna tuai ya auto fionga muntasanga moi matu umalava ya mesio sia mafanau malatu fanau kalo atu mo ya auto faltu na miel taro mo matu tama ya fa mole lava ya malo Paulo Malo. Talo me tasanga tuloto. Ia. Fai mai le afionga le atua. Yo vai lo malo si o te alofa lava ia te o la ta vita fo ile nei. Amen. O Yehova o le salamo e a fiesi aki sisi taimi Paulo. Le salamo e fa e sfuma valu. Fai mai o Yehova o lo papa ia malo olo, malo faola. O lo atua o lo papa na te fa manatua ia te ia. O lo talita ma le nifo o lo o la tanga, o lo olo mawalunga. O te wala au ia Iova, e te tauona vi ia o ia. O le ai whaola ina ai au, ie ua i ta mai a te au. O si o mi au i mai le ie o ti ai, o wha mta utia fo ia u ta whenga, a e ula wavale, a e ula wavale. Au na ovala au atua i lea ia Iova, i lo popua ngā, ma o alanga atu i lo atua, na whaafafonga mai o ia ilana, ilo na malu i lo uleo. Ma o atu ia te ia la alanga i ona lava, Iona lava fofonga Iova aulo mātou ta mawhawhetai mo Paulo wato elango na atu lona si fofonga le atua pusi i atu lona a inga atua si ona to olua ma le whanau ai mai se whanau le atua elana e ka le sia o e uma e tau ia Paulo o e uma e si la fieta ma Mātou te tatalo masi i atu i oluma whaafetai e whaape o tā vita e whaape nā fo ilona nau le atua e ina ia e pa i atu ina ia e pa i ane ta maa si ona a inga le to alua e pele le whanau e pele o alato whanau grandchildren ta maa mātou te tatalo ua fofo le angi mai o le savili le nei taimi ua mātou iloa le malulu o fou mai ai mātou te tatalo le atua i le nātu ai ngā tau le atua ia maua e Paulo whaalongona fou mai loa nganga o le tangata e nau i ate oe na te iloa e mana tunatu e mawhau le atua e ua sui mai fo i winga o le atua ua sau fo i le tau fou whaafetai mo le whealo whani a inga whaafetai mo whanau ma le tima inga le atua ia e maise ala grandchildren mātou te tatalo le atua ave loa lo wanga le lei ia onga o mea uma iai le atua ia whaapea le whanau o Paulo ia i loa lava o le whanau lava o alo o Paulo ia e loa lava e la tau le atua ona ona o lai o le tamapo o le grandpa o lai tatalo ma whaalongo i eisi ana whanau whamanuia lana e kalesia e mautofi uma le atua e o lo folofola ina ua fionga mai le pulela le atua ai mai se le taita i le faletua ma le ainga le atua pa i atu pa i ani pa i ifo le atua whamanuia i la tau le tautua ina o lo fina ngalo le atua ai mai se uma e mautofi mātou te talo masi o mātou i la tau ia le atua ia manau ngā ruenga i te tonu i la tau le taimi o tatalo o le taimi o potopotonga o le taimi o vi inga le atua mātou te tatalo le atua ia whaapea o na maua e ia le atua le matau tia o la wafio a o whaatasi atu i nei whaatasi ngā uma ave loalo wanga le leifa manu ia fo i Paulo wa mitinga o lona loto ma lona nganga mo si ana whanau ma le a inga le atua whaalau televisiona a ware a inga e le ngata i le a inga o le e kale si a o siona a inga
inga lau tele le atu wai. Whaafetai, whaamnuia. Whaafetai mo le wala au mai. Whaatula i mai ei fo i mātou. E ta talo ma whaao ngāo mātou leo mōla wan. Mōla wa fio. Ili suafa o ke riso. Amene ma amene Paulo. Moli atu le ngā whaafetai tele lava ia o tō kionga whaitua. Sa loi le tarusanga e mai se tuloto. E sanga wha upea le tue o tau si ufonga alu mare mana o tau saunoanga. Tai lava. Wā lava le ngā ruenga o mara uinai o au toa fionga ia wha manuia le tua. Toi taimi o le nei po alo wha tupori sunga le a ia sau. Manuia tiu to le nei po alo wha tele atu. Tai lava Paulo. Ia so fau. Ia po Yesu. Amen. Ia soifua ia manuia. Ia. Ia wha soifua. Wha soifua. Tolu fitu ta silima iwa tolu wala au mai o leo waru lewa ngā ready at. Ma tau ia lea tua whawhetai. Ioe, tu loto o lemi ta i tātou leina. Wha oso sina isi ta talo ai mi ta i pēa i sau novo i tātou. Ia ona tau atu lea. Ia lea o te talo. Ia lea tua. Mo e tai me popole ai o tātou loto a. Ia ai tātou tu ina atu le tua le. Pa ma losi Paulo ia Filipi. Mai, aua nei popole o tau i se me tasi. Ia whaelo atu o tau manao i mea umalava i le atua i le tatalo. Pa asonga atua ma le whaftai. Mai, e tai me e popole ai tātou a. Ai whai mai o na o le atua lava le tali o tātou manao. Ma whawhetai tele o mātou whaalongolongo i lau upu i nei a fiafi. Wasu ina atu i lau fio sa mau mātou loto. Iai tai me popole ai o mātou ainga o whanau ele ngāta fōlea so tonu e kālesia, so tonu o mālo. Awa e festalai mo i mātou nei a fiafi. Awa mātou te pole ai atu ina atu mea umalava i le atua le tatalo. Pa atonga atoa ma le whawhetai. A mātou whaatua tua ma mātou tali tonu. E te whaia wāwenga mo i mātou. Aleluia. Wawe e fetalai. Wala au watu i a te oe. Ona e tali mai lea. Ma e whaali mai o mea te tele ma le whaingata. O mea mātou tele i loa. A o mea wa saulia. Mo lau whanau e alofa mai a te au. Suafa Yesu. Amen. Thank you, Tuloto. Ia lea tua, tolu fitu ta silima iwa tolu, ele ai ele mango ai le mātou ta talo, leo le hatu atu a talo sanga. E mo seisi ta talo a whatali sanga. E whamanatu atu o le uto ele lele tatou ala leo. Aleluia, ia e awhai fo o e whaafongfonga mai, ia. A tilivi ai le atua. Pametala tuspa ia salamu eli masruma tasifa po suma lua. Ia e whaafo e sia mai ia te aule oli ole ola tanga. O i tātou uma tātou te mana o mia le oli o nei vai tau re soifua. E tele to i ngā whaalongona e o mai. Ia inisi o lo mawhatia. Ia inisi o lo mana o mia le soaswani. Ia inisi o lo tele to i ngā mana o ngā o lo iai. Matiba fo i le tamau ai ngā le tino. Aleluia. Tupe mea whapena, aleluia. Ai le whamatala tuspaia. Ia e whaafo i sia mai ia tau le oli. Oli wha mai oli lava o ia iowa. O na whaia le e ia. O mea mana o ia ilo loto wha mai iwa. So o na oli nei lo uloto ia Yesu. Ua ia whaola ia te au ola ule pese ho pese aleluia pese aleluia pese olela olo ua nganga oelu no uanganga o Yesu e o lefa au la mai ua o li o Aleluia. Fai mai la ia foi posuma tolu o te o atu wai i o wala. O ala o le atua, o ala o le manuia, o ala e maua ai le fia, o ala e maua ai le oli. Aleluia. Lena tātou pepese ai nei. Pai mai o te o atu i o wala. I e ua soli tula fono. Ona whaali li wina atu ai lea. Ia te oe. Ona whaali li ese ina ai lea o ia. O oe mai anga sala umalava. Lea tu wai.
o lo o wola tanga ia e lave ai mai ate au ai le sala pai mai ai le sala o le toto e toinga e tele toinga mawhatianga e mawai tangata e o la mai le malingi o le toto ai peitai lo mātou watua ua mātou whaalata lata atu ia te o wa o fionga pai mai whaalata lata atu ia te oi ona e whaalata lata mai ai lea ia te I mātou o le tūlanga le iai a tātou loa tonu le atua le tātou te whaalata lata iai Aleluia. Ele mawhaiona turi esea o ele atua, ele mawhaiona turi esea, ele mawhaiona turi esea I tātou ele atua. Ona ole mana o le atua, e manau, o oe ma I tātou uma, ia tātou whaalata lata atu ia te ia. Aleluia. E te reitu a inga whaalata lata, e whaalata lata ele tangata ele atua. Aleluia. Praise God. Ai tasilona e mana o la le atua e fa lata atu ia te ia I le nganga ma le fa atua. Ma ia fa atua lava o ia Iova. Ona whaia le e ia. O me ia tātou te mana na o iai. A whai fōi olo o iai ni mawhatianga I tu tonu a inga ona o le wha alonga te tā fōi o le wha nau nisi o taimi. Aleluia. Awane I ngalo ia te oi, awane amate upetu ui lau fonga. Ai sea, langa o le whanau, o le tofi lea mai le atua, ai tu watu I le atua. Ina ia lofa ngia mai e le atua. Pa mangalo mātou o mātua, pe ai eini ba upu manianga wa mātou whaia, e le tu sai malo fina ngalo, e se se e le whanau. Aleluia. Al whanau. Aleluia. Ia ava mamata tau. Aleluia, ava I mātua. O le ava I mātua, e mawai fo le poto mai le atua. O le tatalo le atama. E alelo usuafa Yesu. Amen. Ia le atua. Tatalo mo a inga. E o lo fa o ia I fa fita uli. Fa fita uli o le foa o le a foi. Me tau tupe fa nau ia onga. Ma tau te iloa fa fitai tato fa fitai mo tato communities. Communities ia ngā lulue, le whaia, le tufa mea ai I tangata o lava o mea whapena. Ia le atua le lātou ngā iu. Ta mātou te o atu I lau wafio le nei a fiafi. Si I atua mātou a inga uma lava. O lo iai whainga tā ele whainga o fie le atua. Le soi fuanga I le aso ma le aso. Mātou te tatalo I lo walofa tu noa. Lo walofa le atua e. Alofa ngia I lātou I mea o iai po work and income. Po communities o lo iai uma yani mea e fisosoani I lātou tama mātou te tatalo e alu I le wha mole e alu I le referral o mea wha apena e maua mātou te tatalo le atua ia tau I lo lātou tolo atu le atua e mātou te tatalo mo mea tau mafa tatalo mo lava tatalo mo le wha opopoina o benefiti ma mea wha apena o lo iai awa ina ia lau tele le atua e o ngā tamaiti o lo whiangai ma I lātou le tutongi ina o pili le ai tā lafu po pili te tonu o le vai o le power o mea uma whaapena tama o le o langa le na o lo iai tā lo whae alo whangia le atua e alo whangia le atua le tolo atu le o atu le atua mātou te tatalo ia talia mai male ata ma ia nau le tangata o atu iai le fasi power lea e mawhai ai o nā lofa I nai tangata e le ngata ia mātou tangata Samoa ia o tangata uma initia o maoli e tangata uma mātou te tatalo whaafetai mo e o lo donate whaafetai mo e o lo avatu lo lato malosi ina ia maua e nai o mātou a inga le whaopoponga ai mai se lava I le taimi o le mativa mātou te tatalo fo I mo le whaale anganga le atua e moni e mativa le whaale tino ta mā ia o mātou nau fo I le whaale anganga le atua ina ia avatu uma o mātou mana o iluma o la wafio e sa vali ai maalu I le mea o lo alu iai a lai tali tonu ma mawhana e na talo sia I la talo na whai a tonu o le ata alatu e tali le leia maita ita whaafetai le atu wae whaafetai mo work and income whaafetai mo na lātou ngā luenga e matautia le tele e tama o I lātou o lo iai le sosia e mātou te tatalo ia whai ma le tonu whai ma le fia whai ma le alofa ma le mata ata ina yo mātou tangata o le tatalo lea mo le nei taimita ma I le suafa o ke riso amene ma amene Ia le atua
Ainga. Mana umia. Tuloto. Ia. Tolu fitu tasi lima iwa tolu. Tolu fitu. Wala au mai. Te whaia sana o tamai mole maua ma whaila o te tabi. Sa walo te whaatau i le whale o loi i nai o tara. Te alula e mai sa whala o stule te ina i o luma. No whaia stule please. Kena ai ko shru. No wa tua i luma sa o lo malana piu. Palau vale e se au. Ia o whaia te please I told you to e sosoani mai i no. Ia. O fai loa, e mai le fin whātau, sorry, whakwe sorry, o la wo loa pe whale tonu lo na mawawhau. Au te o mele, i le whai tutoa, e mai le nganga le tua, o so o tangata whauin, o te sau whafo. I told Sauli, Taylor left my. I'm so sorry. I'm not gonna do that again. Oh, nice. Bofa fe Taylor lo nganga ile tua. Esila fia ile tua sa so me sa to te ya. Le la fe mai ile. Salamo le atavita. A wai polo ya suia ya na angelu ya se oi. E tausi ya se oi wala uma. La to se ave ya se oi la to lima. Ne tu ia lo vai se ma. Sama ma to se fa fe tele la o fio. E se le tu la fo ina i ma to e se leo e se pui ma to se mana tu fo i la to wa wai fe telai anga le anga mai ya ma to wanga le ya sama o lo upu e fa maoni wa wai fe telai e manuia le me au na te lo upu e le so foi fo mai ai manuia le me te fina ngalo ai ma to se fa manuia ya se la to anga le anga mai ma se wanga le ya i fa fanga ya se la to a wa lo fina ngalo le sama ia fa manuina fa nene ina lo suafo ai lava ia ila to lo fa pena na no solo sama ma so se fo ia mo se super su ia se me ai ata ia sama wa lo fina ngalo le na a wina mai ai lo walo ile la langi ina ia awa lava nei fano se sasi e fa tua ia ma to mo le ola fa lo suafa Yesu amen malo praise God hallelujah ia vi ia le tua ia la vele tolu fitu te silima i tolu ia lo tele ala tatalo mana tua ka to communities me lo fia hallelujah mata yo la e valu pai pu mo la vese yo fo suma tolu hallelujah ia mata ila fo lu fa uta foi wa saule le pela wa ifo mai ia te ia o fa pe mai leli i ai fina ngalo ia e te mafai lava ona fa malo lo mai ia te o le ngangole tuole e fa manatu mai ia te o le tele yo tangata e mai wa ile pela ese amen ele pela le ola ngai vaenga ese hallelujah ai fa mai le tala le pela le a e fina ngalo ia o no minga e ele fa tu fai mai e te mafai lava ona fa malo lo mai ia te o le tu inga finga tana e lo soifu hallelujah fai mai kusa o le tau tinonga o le olenga e iai le fa atua amen ele fa pe aku ia e fa malo lo mai kia ai fa mai a e fina ngalo iai kusa ma kwa iai le tau tonunga ma le fa atua e ma faia ele atua e ma faia Yesu fa mai a e fina ngalo iai e te ma faia lava o le tau tinonga poleolenga e iai le fa atua Elena o le apa iai o Yesu ni mena tupu ai na feta lai pa ma Yesu o te loto iai amen o le fia finei e fa fonga mai tantonu o mana onga na iai e whātuatua ma Yesu o te loto iai. O le fina ngalo Yesu ia malolo tangata le atua na whai. E loto Yesu ia whealofani. E loto Yesu ia file mu. E loto Yesu ia fia ona tangata. O e matatua se o au pito i titi to tono a inga. E loto Yesu ia whaaleleia a inga. Alleluia. Ia vi ia o elo mātou tama. Ai eini le pela ese o whapena o na mawhati ai a inga. Alleluia. Ele se me whainga tai lea tua lea. Tātou te bala au iai. E alelo suafa Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tolu fetu te silima iwa tolu vi ia lea tua whawhetai. O le Roma e valu. Fai upo se furu ma le tasi se fai tau. E ta imu ai se ta talo. Ai a fai e nofo i te tonu ia te outou le anganga. O le na toi wha atu mai a Yesu na ye woti.
E whaaola mai fo i o tau tino au ngā vale. E le na toi whaatu mai a ke riso na ie wauti. E lona nganga o lo inofo i tutonu ia te utou oka. Mata utia wa fionga ta maa. Mata utia le atua. Ta maa mātou te tatalo le atua molo mātou talitonu molo mātou whaatua tua. Fesoso ani mai ia o mātou iloa na unau le atuae. E a mata mai lava i le o tau tala se ia o le atuae. Le atua i o mātou wonge i le maua o la wafio maa wafionga. Ai wha amalosi ai i mātou ma le nei o langa o lo mātou iai. O le matautia o le tala le lei, o le matautia o tusi a Paulo i e kalesia le atuae. Le fo i whai mai ai wha apea. O le eito tonu ia i mātou le anganga pa ia. O le vai taimi nei o lo whaita talo i le Pentecoso o le taimi o le history o le Pentecoso. O lo tau whaitere e kalesia o lo tatalo. A o tatalo ia. O tatalo e mita i lava anga i le talitonu o le tangata ma le savali ma le atua. Ma le ngaru e ngā le anganga pa ia i to tonu ia i tātou o le alofa o le oli e iwa a love joy o le file mu peace patience o le ono sai patience kindness o le loto alofa kindness e iwa le ia nae o le winga laula utala o le anganga pa ia le una i ina mai le to tonu ia i tātou le na fai mai Yesu a o ai atu le atu vale ona so o le atu e fo i lon tama ai fai mai le na folanga o le a wina mai se fiso animo o tou le fiso ani la le ma wai fua ia na au mai e fa wai le nga luenga le atu ai ma tu te tatalo tama pa ia tu pa ia ne pa i fo le atu ai ia i ma tou taimi fa fitai taimi o talo sanga taimi o lato ana pongi le atu ai ma tou fa peona e pa ia tu ma e pa ia ne fa lo te tele ia i ma tou matua ele o toi fai ngofia le nei toi fuanga o matou iai o ai a fai mo latou malo o ai a fa lo tamane ingalo ia i matou le o lo to tonu o fionga matou te tatalo fisoso ani atu fa fitai mo pule la o lo fola ina ia o fionga le atua ia matou u mau le atua e matitiva le lalo langi pe ale o maua me ia tatou te maua i le aso sa ma le aso sa o le fola ina le o tala le lei ina ia manu yo matou tangata tama matou te si ia tu uma lava matou uma le tu ai ia ile nau au mai se nau fo ia i matou ile nei vai tau o le matou so i fuanga le tu ai po matou e matou tua le tu le ai le uma le olanga o taimi le nei e fa le le ai mea ia to toe i to tonu le tu o lau vala au fa to a uma lava ina wa e vala au wa uma la au na sauloa le tu ai fiso ani e mana o miel fiso ani tu atu le tu le mu au tafa o e le o ia e lau puata ma fai ngā upu mai au fionga e fisoso ani e tima i ai o mātou o langa wha le anganga tama o le tatalo lea po o ai o e sila atu tama o ai la punou mai o la tangi mai o ai la e alu le vai aso le atu wai e vala au a tonu se taimi nei tali loa i lau tali atu le atu wai lo wasi esi atu i va ai o na mata i le va ainga e talo fai o le ua tali le atua vi ia lau fio o la mātou tatalo le namo le nei taimi o no ke riso lo mate wali amene ma amene amen Lord hallelujah ia se fia fai fo se tatalo atu lo to solo mai praise God hallelujah talo mo tanga sama tu e fai mai hallelujah i tu na so se fai mai tanga sama tu lo fia mau se talo ne fia no mai le o le upa Isaia lo fa ma fana atu tanga so le tua Isaia fast full lo fa upa lus mo le iva na te avatu le malosi e o vai a o e wala se malosi e fa atu putele i ai le malosi e vai ma tinga ina tama tua o tau le fo e pa u lava i lato ai fa mai la fa upa mulmul a o e la fa tali ia yova e so e fa fo wino la so malosi si ia e la so apa au e pe o aiso mo e le vai sa vale ale tinga ina e sua fa malo Yesu Kristo malanga luenga mana longa pa ia ne fiafsama e su ina suai lau fa lau tama matina matu ai tono fale mai tanga matu mato te mana tu la mato talo si ti asu ila so o ai o mawe mai o le tino le mafau o le anganga sama mato i mau tanga ngase mato su nasu ne fiafi pa ia su pa ia ne o au fa
malolo wa we fita lai lava i o to mai atia o to mai singa ila maftia venga o fo e malolo ai o to mai o to amoina la uamo mai o to fa o ia atia o aulang maluma le songa wala la mawale o to el malolo mo songa wai avengo fiela uamo o la wa venga fo e mama ia le suafa Yesu Kristo. Amen. Amen. Malo. Hallelujah. Hallelujah. Ia whakawhetai lava whaafonga mai. Ai o te whia. To e whia la se tatalu. Ona o Yesu alo whaile au ngata. Hallelujah. Whai mai. Wa whetala Yesu i le taitai o le to se lau. O le a oua luatu e wha malo lo i a te oe. Hallelujah. Na sau ia ile tai o le to se lau ia Yesu ona o lana au nei fia wha malo loina. Ai tu te ilo le wha tu o le tai o le to se lau. Whai mai lana tali. Whai mai. Wa tali mai. Le tai o le to se lau ile li i pule o le atu lau lau. Ioi. O Yesu ele nga se pule pe o pule le ia ngei nga pule farfenga luenga pule o le malo. O Yesu o le pule o le atu lau lau. Mai leli ie. E lea o ngā ona e ulu fale atu i lalo i folo fale. A e tau lava. Ina o mai sau whetalainga e mā lo ai lau au nā. O e wha atua tua i whetalainga po o upua le atua e whai mai ia i tātou. Ua ofo Yesu i sau wha atua tua i a te ia. Whai mai la le tala tu sipa ia. Wa wha fofonga i a Yesu, ona ofo ai dea. Wow. Whai mai, wa wha pe atu foi. Mai e na muli mai. O te le ilo lava ia Israelu, se wha atua e wha ape nei ona tele. Hallelujah. Wa me ala tau le wha atua i dea tua, mai maukaini. Whai mai la ia. Ele o le tele la ngiau mea po ngiau kupe. Po ngiau upo e whai. Ai, o lo wha tua atu ile atua. Te tala Yesu e moni o te whai atu i ate otu. O te le iloa lava ia Israelu lava se wha tua. O a wha pene o na tele. O te whai atu fo i ate otu. E to a tele o mai sa e matisifo. E ta o oto e a ai whaatasi ma apera amu. Ma isa mai a kopo i le malo le langi. A o ta ngata o le malo e tu lia i lato i le pōli uli. I whafo e iai le tau whaitangi a we ma le lili vau o nifo. Mai le whaakua kuala leo ke lea ingi whikalinga wa a mai a koe mai Yesu. Le mea fo i lili vau o nifo. O le whaatua tua. Me lea o nganga e ala kuro whale. Aleluia. Pai mai wa fo ole skanka i pule istangata. Ai, e lea o ngana e a fio atu i lo whale. E mai Yesu. Nge iai malolo ai. Aleluia. Whaftai ai lelo mātou atua. E a o ina whaatase ai o mātou loto o mātou iai. Ine nei fo i vai tau o le soifua. Sa o mai fo. Sa o i tutonu whare mai peona o tau si la fia. Ai lo manganga. Sa o tau whai tu ina atu whaatase au i ta talo. Amen. Ona talo ai, ole atua whaafonga talo. Ele ngata i lea, emana ole atua, ata talo, whaile mea le, tātou tau atua i le atua, wha atua atu, ai le na ole talo. Ele ona na tātou tau longolongo atu i le atua. Ai mamau ale loto o ma le atua. Aleluia. Ai mai. O mai a Yesu. Tātou wope ole o ale tamalo pule le na alo, abelan au. Aleluia. Ia e ala ia ke riso Yesu. Vala au. Amen. Aleluia. Si Lord. Tolu fitu te sili mei wa tolu. Tato wo e asi atu i tatalo na i ta mama tina matutua i te tonu o mauta. Mauta la wa iai. Ta mama atu te si i atu i uluma. Ta mama tina matutua umale atu ai whaafetai. Ile taimi o le soifuanga wa mawhai ai ta ma wa ofo ile taimi i oe a tonu e misia a inga
a inga mawhanau, e mātou te tatalo le tausinga, pe ora mātou tatalo maasani lava lea tama, e te loa lofa e ala atu, le au whainga luenga pa i atu, pa i ane pa i ifo wa au le atua, le fi le mu, ma le anga malu, le anga le lei le atua, e fia tau mawha lava pe awa ai atu le o mai tae au mātou te tatalo le atua, ta mamatina, ai mai se lava taimi le atua, wala ngona le lofo to atasi, wala ngona wa iloa le atua e mātou te tatalo le taimi o whaanoanoanga le atua, iei ni a ngelu i te tonu o nei maota le atua e o atu masina tala fia, te ia wa sauwha i atu i le no fua po o a mai le atua whaafetai, masanga whaafetai i le malo New Zealand le atua ma le maua o nei no fuanga le lei, e mawhaina o atu iei na i o mātou mātua po e wa mātutua, whaafetai fo i mole tāpenanga le atua, a e au whai ngā ruenga, a wai le whai ngō fie foi, le atu wai, ia e mai se le tino, i nai o lātou tino se i tulou, le atu wai o le vainga o i lātou, o le fia i loa i te tau na tau i le fōmai, o lo i ainai wha le tonu, whaafetai ta mā, whaafetai le mālo, ma le tō wha le atua, o lo o mawhai lava le atua, i uina whai ngatā, ma tau ngatā mea o lo o iai, a o lo o mawhai lava o na mātou whalongo atu, o lo o le lei le vainga o i lātou, sa vaia le mātango fia i Glendon, o e mātutua uma na le tele o le au whai ngā ruenga o lo o tele mea o lo o whai a wale so i fua mātutua mātou ta māmatina ta mā e ai fo i le mātou taimi mātou te lei loa le atua ai mātou te tatalo mō lātou to fatu o le tatalo mō i lātou le atua o a mātou te tali tonu le atua o le tatalo o se fatu matau tia lea le atua e atiri ai e tupu ai le alofa e tupu ai le naunau e tupu ai le asiasi e tupu ai le sa iri i la wafio le atua ia po le fesiri foi po a mai si tina foi le nale tama so ni mai le atua ia i mātou ma faufaunga le atua ne i tele a mātou upu le atua ai le ai se maua mai e nai o mātou tangata mātutua o mea o lo mātou asia tua whaamanuia a inga ma le tausinga le ai le o tuuti a ia o lo asia tu lava i ai le atua ia asia tu ma le fia ma va ai e o le lava va inga o mam o le lava e le so i fua o dad le atua o le mātou tatalo le nā pe i whai ngō fie mangalo tu ai ngā tatalo whaapea ai tā ua le anga o lo tāpua i ai whanau le atua ele ngata i New Zealand nei ia o a inga fo i Samoa i le suafa o ke riso o mātou o le atu ai amene ta mā ia o lea tolu fitu ta silima i vatolu a tonu o le nae e sau o lae mawhai lava o na tau sila mai ia o le atu o le nei lava e o atu tatalo ai manatua o le tatalo mo oe a whai wa e le vala au mai ia mātou te leilo a o le atua le o na fionga ia e tautala i turoto ia se tatalo e tele vaenga o le tatou community te mai tia o nga pule lava o e male piki se ali mai tai fea o ngale ngata foi o samaiti aleluia o mai se upo fionga le tua fa mai Tavita, e whaasanga e o matai maunga, e o mai e lo sosoani, o lo sosoani mai le o le na whaia le langi a soa ma la langi. Sa maa le sua Yesu Keristo ma sau se siti a soa i ali matamai ta i whaia onga. Whamanuia le la songa luenga lea o ina o whanau, e le whaingo fia, ai whaingo fia mea uma o laso whaasua tua i atu o e sa maa, e tu ina soa i fo i le whanau, aleluia, ia whamanuia ia o onga le whanau, so se mea o iai le whanau ia o onga maua lulunga ma onga la e si ia sa maa, fo a i le posto ma le asa mai pena e fo a ia Solomona, la mana o Solomona i le loto matala, na se ilo ai o na whamasino lona lu, pa pena la maa se salo ia whamanuia ia o onga le whanau, fo a i le posto ma le asa mai ia se i la so, na ia la so maua o la so luma na e manuia, a o mato iai le nei la langi le tu mau i suafa Yesu, amen. Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. Te whamanatu atu tātou te poni tālo. Tolu fitu tasi lima iwa tolu. Tolu fitu tasi lima iwa tolu. Whala au mai awai fo le natu te fia whalongu mai lava yo mātou leo. Ia ele se mea o iai. Alu iai sanga tu. Avesi sita tālo. Welcome. Samoa welcome. Atunu mamau, atunu ulata mai. Hallelujah. O le atua lea tātou te tapu wai ai.
O le atua o le langi le lalo langi. Ma mea uma o iai. Aleluia. O le tala tuspa ia. Ele eise mea mativa ele tangata e ana ele atua. Aleluia. O le atua la le tatu te sa ili malo iai. O le atua tali manao. O le atua whaafofonga te talo. Me o mai. Se o mai sa moa. Se fo sa e fea lava o lo o iai lau whaafonga. O mai sau. Sau tato bo mama tau i le atua. Aleluia. Wa e ma tango fie fo fe mai. To lua pe to tolu. E fa lata atu i le atua i me mana oi. Me e fa fofonga mai. Lo tato watua. Ia o tau mama tau. Ia wato a tele wa e to fa ma tau le o lunga tato ala leo. Ia ma oi. Ia po nisi o to tonu o lo ainga. Aleluia. Te fa manatu atu. O le atua le e te tapua. E mama tau tapua i o le atua e alofa. Amen. Pai mai, o le atua e matautia. Mai le amatanga. E o lava i le ngataanga. Ai pai mai foi. E li liu tātou. Ai le li liu le atua. Le ala le talia le tatalo. Po mana onga le tangata. Aleluia. Ona, o lai tatalo atu ma le whaatua atua. A o le atua, o lai whaatali mai, i le whaali atu o tātou mana onga. Aleluia. O le atua whaafonga talo, mai se o mai. Se o unga tae o mai. Whaatali mai. O mai, ia te o tau umalava o e mawhatia, matinga, ina ebe. O le ale avenga ngai ke avea. Avea ngai tu tono le ainga. Aleluia. Avea ngai tu tono a o onga. E mawhatia fo i whanau ona whaingatā fo i o suenga. Le wa amata fo ina whaasoro i e suenga. Aleluia. Ia ele ngata fo i lea. E ei fo i mawhatia ngai maua e whai a onga. E wharonga ta tā mai fo i ta maiti tu tono a onga. Ia a le whaasolonga fo i lungo le suinga o whainga o a onga le nei vaitau. Ele o toi whainga o fie. Aleluia. O le mea la lea. Au noa la ma le atua ma le mana o lona malosi. E wha ai loa mai ma fisoa soani mai. E le whai ngofia mea tātou te whai. Aleluia. Awa foi, whai matara te spaia. E le ai ma se mea tasi. E mativa ai le atua le tātou te au na iai. Pe fesu ia mea o le lalolangi ma le o langa le tātou te iai. Ai le suia ia le atua. E le suia ia. O le atua na te sila fia mea malava ele i o mai. Ma mea uma ua iai. Sana. Aleluia. O le mele oli ei o tātou loto. Whaalongo fo i moli mau o le neia fiafi. Aleluia. O le lelei o le tātou tali ma le file mu i tangata. Aleluia. E lātou te iloa ina ai. Anga lue mai le nganga pa ia o le atua. Aleluia. E se ale matautia. Amen. Yeah. Ele ngata ina momomo le loto tangata. Ai atini momomo i foi malota loto. Io ona ole tali le atua. Ile ngaluenga na te faia. Male ngaluenga le matau te faia. Malo tau mafai. Malo matau tau mafai. E me se foi tu tonu o fe au ngaluenga. Ele fai ngo fe fale fasimanu lungo awala. Ia tele taimita te latu ia o la bebe mai ta vale lungo awala. Ia o ta vale fai awala o ta vale foi te tele ale malo. Vai. E tele yo mea mapupu ngai o mai. Ai tau te loto. E lei ma se me whainga tā ele atua lea e te tāpuai. Ma o tāpuai. Ma tātou tāpuai. Iai. Praises to your name. Oh, Father God, you are the God Almighty. You are mighty and mighty to save. Ile swafo Isu. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Tolu fitu ta silima iwa tolu vi ia le atua whamalo i tapua inga ia atonu ne i o mātou sawa atu tu lou le mātou naunau atu. A ole nā lava i te tatalo ma e fesoso ani mai foi. Ile nei ngā luenga whaafetai whamalo sa moa. Ai ape au whaitau ina si whai upule a loo iai si mea matau tia le iai ato pia la u whaitau. Ai mālo le tatalo ole mātai o se furu lima. Whai mai. Wa liu Yesu i lea mea. Ona o atuai lea o ia le lau
sau ele o turo ma sai tonu fa auta foi o le fafine o kanana ina ua sau ai mai lea ua sau mai lea lava i tu ua alanga mai a te ia ua whaapea mai lea li ie le alo ta vita ia e alo fa mai a te au ua le anga lava lau tamateine ili te moni ua iai a ua le aise upu na ia tali atua i a te ia ona o mai ai lea ona so ua ai oi mai a te ia ua whaapea mai ia e tu ina atu ia a te ia e alu a ua muri mai o ia ma alanga mai a te tātou a ua tali atu ia ua whaapea atu ile i au ina mai a ue nisi ai tau lava o maa moe o le a inga o Israelu a le iloa ona sau ai lea o ia ua ifo i a te ia ua whaapea mai lea li ie ia e fe soani mai a te au ona tali atu ai lea o ia ua whaapea atu ele te tau ona ave mea ai ai whanau ma lafo i uli ona whai mai ai lea o ia lea li ie e moni a oe a wafo i wa ai e uli o mo moi mea o pa ui lau lau a o lato taula ona taula ona tali atu ai lea o Yesu ua whaapea atu i a te ia funae ua tele lo whaatuatua e pei o lo mana o ia whaapea lava ona whaia i a te ia ona malo lo ai lea ona natama teine i lea lava i tula haleluia amene tama o tala nei e o so ailo mātou whaatuatua ma mātou fia ma mātou mata fia ma mātou tali atu lea tuae ma mātou iloa lea tua ese tangata oka ta imata utia le whaatuatua o le nei tina whaafetai ke riso mo awa onga whaafetai ke riso mo taimina e ai le lalolangi nei whaafetai mo e uma walato iloa le saolotonga o le talitonu i lau afio le koluse na e maliu ai ona o mātou wanga sala whaafetai ia wa onga ai longa iai se tasi e tutusa le atuae ma upu na pa u mai o fufonga le atuae whaafetai lo wamana ia ina o le whaatusa ina lea o le amana ia ina o lau sa ili pe sau lava le tama ita ile le tinale nei e iai ale meala iai e sau loa utali loa ta ma whaafetai le atua e mātou te le whaapeana e tofo iai o le alo le atua vi ia la wafio fa malosi lo mātou whaatuatua ia whaapena pe o le nei tinale atuae e tele le nau o lo mana o iai le mana o le atuae a wana i loa e le ai se tau tina i tutonu o lo na loto o le ali i lea o ke riso lea o le alo le atua ta ma ia whaapea i tina uma ma ta ma uma o le mātou watunu u le atuae o lo whaapea le tatalo atu o lo iai le whaatuatua lea le atua vi ia la wafio tatalo ia tufa atu ia lato wo no o tatalo ada nafi o lo tu o loa lava le whainga tae le whainga o fie a o leo watali le atua tufa atu whaabali atu se tasi le atuae i lo wanga le leine i o mātou uina mea o lo e whaia ia i mātou a ngalo ai le atua lau ngā luenga na wheta lai etu ma ia whainu uma mo so o le atuae a lo whangia le atuae whaafetai i le wha maoni o lo iai tina matama e kale sia uma le atuae talitonu o talitonu o lo i loa atu fo ia isi se le whaatuatua o dad se le whaatuatua o mam se a ta ma whaapena le vala au atu i lau a fio whaafetai mo le tina lea le atuae o whaamawina ia i to tonu o au a fionga le atua o lo mātou langona ai lo fina ngalo ia whaapea o na whaia mo e uma e whaapena i le suafo ke riso amene ma amene it's a good story amen I love that story ia le atua mloto ia mana tua al tatou community le lalolangi o a uma fea mea o yes me batulenga Samoa malo ia le ali ia amene la o tsalo mo malo Samoa ia le ali ia praise the Lord ia Hallelujah. Awe se fefe, awa o te ia te oe, awe se te pā, iwa o lo tua. Hallelujah. O se whaamalo sia oe, e moni o se sosoane ia te oe. E moni o te sauwhia oe lo lima tau e eila o amia tonu. Hallelujah. Ia le sua whamanumalo e sukariso e tu ina astu aisi o mātua sunu upele o Samoa. Ia whamanuia ile pale mele familia pale mia male no foatofi ale ngasa poilea familia isusunga ia li ifaife au mo la so faitua ale ngasa ilea so se ngaluenga i Samoa ia faia onga forma ia ma so se salo familia ia la so ngaluenga lo ma so tua ia familia fo yo ma so atunu mai sa fasta yo ile le pai i Samoa ia la lomanu ia savai o manono a polima o atu tamilo i savai tamilo lo wanga tama i fusi o iva haleluya le ngata fo ilea o asunu mai iva i mato e mai iva
lava ia whaamanuia atu i savai. Aleluia. Ia whapenana. Whaamanuia ia tonga. Luenga whaamanuia fo ia lii. Ia isusunga i whawhea ngainga ma whale tua o loo ngā lulu e tono o tō vine i alu male mana lana upu. Aleluia. So se tasi e ia ina lona whina ngalo. Ia fo i mai fo i atu i le li ua wai whai soa lona whio mai. Wa ia whetalai lava i o tō mai atia o tō umai tinga ina maftia venga. Wa ue malolo ai o tō le suafa Yesu. Amen. Amen e tu loto vi ele atua wha malo Samoa. Sara, ia wo mai fo ia te oe. Fatalo fatu le tatou wala au lungo le laina. Sauno mai e? Wala fatu fo maria i sunga fatua. Ai malawa noa. Io, ai kere nung telefoni. Oi tele? Malo, ai tele. Aiken. Aiken. O lewa foda kere ko i soka ia ku. Sauno ia Aiken. Toma fatua de lo fola. Tua ia na mana onga fa mon mole tina. Ina to isa ufa na fa mon mole so sinela nulo na nga dima fa mon mole. Oh. Sapa u ale lai. La nulo. Ai fe dang therapy ke mi fa mal de fa mal skingo ye ko sa ole limama. Na fo de so fingi ya so fina de amba ko finko. Karikale ko malulu foi. Yes. Mon mole. Yeah. En fo ya ko foi ka sanga ia se ka malanga vida kule amakanga o Paulo fa mbole ma okay yo yeah o sao mo mbole ko dia yo se mako ikalesia to ha mo mbole na soda se uso ya sami na soda ya se panga so maafu soda se uso ya ofeni na soda so anjole lo fa mo mbole ia manis foi o ainga nga spodi so fa ngolongo menite mia mantua ifo mole malo Aiken o sana ile alo tavita ia manuia le fio mai swafo le li o sana i mea pito lunga o Yesu le nele rasareta Hallelujah o sana ile alo tavita ya oto fai atu i tama fafine siona fauta o lo o fio mai ate o lo tupu ua anga malu o ia o lo o tie ile asini o le tamai asini foi le tupu wa fio mai Hallelujah wa o falongo ile leo le pu amene a fio mai lo matai a faila wa fio mai le tupu Hallelujah wale langi ai a fio mai ile lalo langi ona itaru ai foi o le wa fai de tatou fonta talo, tatou te mana o mi ai, o le mele ele tupule. Ele pe o tupu uma ke ka walwa ai o le mela ele kupu. Fai le appointment. Io e ko e ka fai le appointment. Ale tupule e kalia o so timing. E open eyes so se timing uma pa wala me ia lo wanga te fa tu ai se fale atu ai. Hallelujah. I ke longa oi. E open day and night. 24 hours. Akeni, Aiken. Amen. O le ala na whalongo atu ai. I lo au mai a o sio watali. Amen. Te loa tausanga na pa. Ta tonu iai. Ta tonu iai wa whai ele atu ale mea nai te mana o ai. Amen. Hallelujah. Ta tonu vai fa tai de tu o malo lolo watali. Su wa fa ke riso. Ile su wafa manu malo Yesu ke riso. Ona pona ili wala toto. So onga olona tino a toa uma. O a mea uma ua whapena. Ona aia aina. I whainga ka lave. Ale te apo. Hallelujah. E whapenana. Pa i atu male mana. Wai e se to e silile wa tato wofa ta sile atua. A ole atua foi. Ele na se atua ole ola nei. Efa mai ole atua ole ola nei. Male ola ele uma. Amen. Hallelujah. Praise God. Ia ole o te tatunuina. E mana ia fo ile amatanga o lo soifua. Tama martina le leina fana ua oi. Ia le ua fana ua mai fo ile nei fana. Hallelujah. Ai te ilo oi. E ka mo fai ale ke Apollo i fala belabe. Ai tu mau oi le atua. E le alu ke Apollo i kanga ka laua umanga maua.
Ai sau kau whaalave lave le ainga o le atua. Tasi lona, tu mau o le atua. E le tu la fo ina o le atua, le suafa manu maloi o Yesu ke riso. E tu ina atu, ai fo ia ilato umana e tu ina mai. Amene, i lau tutalo. O mana e tō lau ina o lata wingoa. Aleluia. Ai le ngatu fo ilea, ole e kalesia uma. Amene, le se tasi wa lilo wa e tō lau wina o lata uswafa. Ai o lo whaafofonga le atua. E le o se atua longo noa. O le atua e whaafofonga te talo. O le atua e tali manao. Aleluia. O le atua sila sila. O le atua na te sila fia. And that I speak life to your life. Amen. O te tautana ngele upo le ola I lau so I fua. Ina ia whaatupu te le ina lo wanganga ana male au na ile atua malo wanganga matau ile atua. So se tasi e whaalongo I ate oi e langona ina le mamalu o le atua I lau tautalanga. Vi ia Yehova. Vi ia Yesu Kiriso. Alleluia. Ia lo mātou atua. O le talo e tu ina atu ei ia le atali ile nei malona ainga ele ngata le atali ile nei e toi mana tua isi ona tama na ia ta ua mai ele ngata ia te ia malona ainga malona tama ai ole ekalesia Alleluia ai ole ekalesia pe ona ta ua ia bele nei ekalesia o se ekalesia fia ma ana ile atua ia fa manuia le atua fa malolo ma ye mat tua se o atu se o pito ititi Alleluia. Ole nei e kalesia lo mātou watua. Ia iloa ai ala o lau fio. Ala le manuia. Ala le alofa. Ala le fia. Amen. E abato e vi inga o le whaamanu ma le whaane tanga I le atua. Alleluia. Wale e lava stasi mea e o maia le mamalu o le atua I lalo nei. Pa mea atato vivi atu. E a fio ese mai le atua I lona a fio anga pa ia. Ai a fio mai I le mea ia I le vi inga lana whanau. O ai lai whaasanga tau mai. Pe a whai e au i over mai tātou. Whaaftai te lawa te mai ala lu suafa Yesu. Amene. Amene. Amene e ken. Yesu ma whatua mo tausanga nia sia. Alleluia. Tari mo whi mana onga tātu i ngā tuwe nia. Praise God. Believe in Jesus. O malawa monia whuia ngai atu sa pati lau stas. Alleluia. Manuia tele oe male a inga e ken. Ia le atua. Ia. Te ora whitu sili mai watolu o lea iai mi nai minute lea ai atunu o ule wau o mai ele te talo e o te fia whaitau ina le ia le numera le o tatu o le numera Alleluia numera e fisoso ani mai Samoa e fisoso ani mai lava le atua ia I mātou ma le tau ma whai e whaitau a fionga le atua o le numera ma tā upu e se funu ma le wha ma lona whai upu e rusu whai mai le fa fonga a o la au na o ka lepo ona ua ya te ia le loto e ese I o lato wana matua muli mai lava ya te au o le mea lea o te fa o ya te ia I le nuu na ia alu atu ia e fa I fo I lea mo lana fa nau o le winga o nata te lo uma le tala o ka lepo o sipai se fulu ia na o ia na o ai o mai e se le tala isi ta ma o mai se tatalo ta ma to te tatalo le atua yo mato manatu ma faunga le atua o mato loto o lo fatuai a inga fatuai e kalesia la mato fa o popo atu ina ia manuia e kalesia ma tofi o mai ai mato le atua a tonu e te sa ili pea e te sa ili ya sau e te sa ili a sanga e te sa ili atu loto wa ule atu wae po fe o ia yo matou loto matou wa ai o le va ai nga matou mata le atu wae e fai ngofie lava o na matou talitonu I mea mātou te vaai ai, le mawhana ma le au le lei, ma le I ila mai o le lalolangi le atu ai. Ia a o fo ilai taimi o whaingata, e sau lava mātou te vaai atu, ua ngalo ai la ua fio le atu ai. Le atu o fesoso ani mai e iai mātou le anganga lea na iaka lepo le atu ai. Le ti ngā lava le atu ai, ti ngā le whalongo atu isi o lo au mai le tala ai le ai, o lana lava tala e mawhai o na tātou whatio. E mawhai o na tātou manu malo. E mawhai o na tātou manu malo. O lo mātou
nganga le na faaltina le atu wai yo mātou ainga ia I mātou le atu wai ia mātou maua le nganga le ngā tau mawhaia tu watu I whanau le atu wai e te mawhaia se e te mawhaia a e taritonu I le atua e whaatuatua I le atua e matau I le atua e te mawhaia pe o le winga o la utala I le matua I le whanau le atua e whesoasoa ni mai ia ese o mātou winga e o mai le to se fulu matala ia tutusa uma ia sauna le to tasi pe to lua e o mai ia le atua au mai ia lo fionga mātou te fia loto te tele I taimi nei o le olanga mātou te fia tau le atua e ma mātou va ai atu to I lalo te apolo ia I mātou ai se a e leo ni mātou upu po le a o au fionga le atua o au fionga ia le atua ma la mātou sava vali ma le mātou talitonu ia tutusa mea va ai mai o lo tau talai ia ma le va ai mai fo I le savali ta ma ka lepo au mai ka lepo le atua tu yo mātou luma le nei taimi ma mātou fa pea tatou woi fai tau ia ka lepo ma le mea nei tama ia o mātou te talo lava ia le taimi au tango ai ai o mātou au tango ma le talitonu le atua o I mātou o lau whanau le atua e te talitonu e te fia e te fia o pongi le atua e va pe o Yesu le atua e malona nau ia fai lo fina ngalo le atua ia fai ia mai a uma le atua o la mātou te talo lea mo le nei taimi le atua I le suafa o ke riso amen le ia se umelo lea ka komingu ke pe se furu e pe vale e uma ia loto ia le atua I really wanted to pray that one I really wanted to pray Salomo Salomo I la so o lo whapena o na tala ia le whina ngalo amen yeah that's on my list yeah Luis is tala le Ioane e whaalo Pastor Luis in Indonesia yeah amen a ua whetala ia so ia te la so o ia tia o me ai tau te le loa na kitau tatala I lea o le au so pena au mai se sasi sana me ai ua whetala ia te Yesu ia te I la tau o la o me ai ia o whai ale whina ngalo le na au ina mai au ma whai ula na ngaluenga tau te whai ane ea so e whama sina I le o ai se selenga saito wha uta o te whai atu ia so tau I nā se pa ia o tau mata ma vava ai le whanua ua sina sina mai nei I le se selenga saito o le sele foi e maualana tutongi ma wha aputu le fua e o I le ola e wha vau ina ia wha atau oli o le lulu saito ma le sele o le nei mea foi ua wha mauni ai le upu e sele lulu saito e sele ua o awina atu o tau e sele mea sa o tau le ngā lulu e ai na ngā lulu e ai tangata au o atu o tau I la tau ngā luenga so o sele sa Maria I lea ai na wha atu atua I a teia ona o le upu ale fine na ia whai atu ai na tā ua mai ia ta o mea umalava ua o whai a whamanuia mai le atua I lana upu na ia whia amen amen hallelujah praise God ia o whai alo sisi tatalo amen e se le o le atua taitama ia taimi e whai e vavau mai e le atua nisi mea tātou te whai Pai mai la ia, aua tau te ngā lulu e mea e pala. A o mea e ai, e tū mau I le ola e whaababau. Alleluia. Mai ai le upu. Ola ai le upu. Alleluia. Praise God. Whātua e le upu. Pai mai e fua ina atu ia te o tō e le li. E le ata li o le tangata awa ua whaali tino ina mai e le atua le tamā. Alleluia. Wali utino tangata le loko. Ale tau tale spaia. Pa mei ua whaali tino ina mai le atua le tamā. Alleluia. Mei wali utino tangata. Le atua le lai whai mai ai. Awa tau te ngalu lue mea ai e pala. A o mea ai e tū mau. Mea ai e tū mau. E o la ai e whavavau. Ai whai mai e fua ina atu I ate o tōu. Ele a li. Ele ata li o le tangata. Awa whaali tino ina mai le atua. Le tamā. Awane ngalo ia te I tātou. Ele ia lofa wha nā mai le atua. Ele ia lofa nā le atua. Wa fiu le atua e whaatatali le a uma ia mea whai whaatoanga o manu, aleluia, na osi ai taulanga.
Ai le mangalo uma yang sala. Ia ona toe lili wai lea o le tofa le atua. Wa sa ili po ai se isi e mawhaiuna sa ui wha mangalo tato ang sala. Tasi ale alo le atua. Ai na a wina mai e le atua lo na alo pele to tasi. Ai sea, le mea wa a wina mai e le alo pele. O kala se mata utia o le fina ngalo le atua mo oe ma uma i tato uma. O lona fina ngalo i o tato wola uma. E ola i leo langa nei. Ola foi i le ola e whaababau. Wali utino tangata i le loko. Aleluia, na fio mai. Ia Maria. E leila se alofa e tusa ma le alofa. O le alofa fai peo le atua. O tatou, e moni a tatou te alofa i sitai. Ai alo alua, ki ngā fo le loko. Tele me fa auzo so mai kau ki ngā ele mafofau. Ale la wa o mai le fio ngā le atua. A mawhai ro tatou e besi. Nge i ke ia wa fio mai yesu wukoi ki ngā la ki kia kulo loko. Amen. E mana o iau tatou whamangalo, iau tatou whalofani. O tatou te talo le atua, whamangalo mai. I mātou le bā manisi tangata. Thank you, Lord. Aleluia. O uso matua ngane o ainga. Aleluia. I so se me o lo o iai. Aleluia. Awe te ita fua. Talo fo ile atua apaitisi o ita mai atu e whamangalo atu. Whamangalo fo ita ne ite iwa ta whaise mea ta tele o loa. O tinga ai se fina ngalo o si tasitanga. Aleluia. Ia o elo mātou tama. Ia o Yesu ke riso. Ele umalo whaamaoni. Mātou te fia ia ile ola e whaababau. Ioe. Ile su wafa manu malo o Yesu ke riso le atua. Amen. Pa feta i tele lava elo whaamaoni. Amen. Amen. A tonu o sa tātou te talo lea a sau. Pa umai a. Amen. O le a te talo te mwhai au ni mea na mātou misia. A te talo mo le malo o pisa o le stapenanga o le a fo i o le election. Ia. Whai ngā pālota o lo manei. Ia o anisi mea ta maa au mai. Amen. Ta mama tu te si atu le malo ni usila si atu le pale mia ma le kapeneta atoa i tu pati uma ese le atu ai wa mato lo le atu le mato vai atu le tamo e ai le atu ai le tau mafai ina ia tonu mea uma pe ia au le lei mai ala tau ngā luenga na fai a wafo i palota le atu mato te tatalo o ngā le wana o ni tangata e mo i e iai o lātou tofi ma walunga a wana o ni tamā, wana o ni taulelea, wana o ni tina le atua e mātou ta talo na e vala au wina i ngā luenga le atua e le whai ngofie e iai whai poiponga, e iai whanau e iai moi mitinga mo lātou fo i a inga le atua e pa i atu, pa i ane le atua e mātou ti ta talo i a saunga le mu, i a fi le mu le atua i au mai le poto e ta tau ai le poto le atua e whaalongo longo i tangata le atu wai tu ia lava le ti apolo i tau mawhai e whaaleanga e mātou ti tatalo ia langona le leo ia langona leo le olo fia maua ia mai tau le olo mea i tatau o nālu ia i oe o awala i oe o mea uma i oe o le mea ia le tangata lava le atu wai le tangata mauna mana onga mātou ti tatalo ia i lava le whaata waina i lātou ai whaamanuia le tūla i mai tofi mātou te le iloa o novema o le au ia o lava le taimi ai mātou te tatalo i tāpenanga. Le atua e, ia avea le nei taimi e ilo atua i fo i le mea o le tai moni lava le atua e o le taimi e pālota le tangata. A la ua pālota atu o la ua iloa le atua e. Whamanuia i lātou, whamanuia le vaainga o New Zealand ma mea uma o lo o iai le atua e. Le sosia o le sami o le ele o le ea le atua e. A oa onga o whanau le atua e o e o universite o e o i kolisi le atua e whanau sa ili ngā luenga. Wa uma onga o sa ili ngā luenga ta maa fitoso ani mai i le mātou economy wa oka le taunga tau isi mea ai mātou te tali tonu e iai lava mea te tau na mātou o iai e mawhai iai o na lau tele la mātou se leni ta maa i ale whaafetai e vatu i lau o fio le atu wai wa tele lo mātou leo te tele le nei a fita maa wa ova ilu ngā ai se a ia mātou te nau le atu wai ina ia o atu i o ruma le atua mana onga ma le ngā luenga wa e vala au inai i mātou na o lau o fio mātou te whamoe moi ai. Whawhitai a sau,
Afita ya sa wanga malu ele pisa mai lava ya mato. Ai mato te lo lai tatalo lava I o ma fai lan tusi tatalo. Mato te lo lango lava fa manu ye si ona ainga. Si ana fa na ule tu ai fa fitai. Fa manu yanga na o ia ina mato va ai asu ia vi ia. Fa pena fo I mato o sa mo le tu ai. Fa fitai le lato tau singa. Fa na tau sini o ma ua pale mai le tu vi ia la ua fio. A o mato nei le tu au mai le malosi nei ma fai ona mato wala le tai au lia le la so fa rai le tu. O mato sa fai ma mato malosi le tu ai. Ita ina I mato lo nganga pa ia I su wa fo ke riso. Amen ma amen. Tasau. Ele kufia. Praise God. Hallelujah. Ia Samoai. Ia ato no le o mato o maile. Fa si u yo le polo kalame vi ia la o fio. Mato te loto maula lalo ma fa atu. Fa fitai tu o mai o tu talinga ma tu fa longo mai fa fitai tu tatalo mo I mato. Ia mai se nisi na mato tu ina atu o le atu o lo ia o le atu fa taui. O le atu I loa I mana si la fia. Ia ai tato walo atu. Ma lo le alo le alo ia le tato walo atu I le vai aso fo. Sa lo me micho moile nei. Ia lava lo tātou atua whaafetai tele le whaumafo wala ninga pia tama. Ia o tarasanga sa yuli pule tiu atua. So whaia soi pua Samoa. Soi pua ia Samoa. Ia o tama. O mga amin pa maulalo. Pamilya makaya whaia. Wakia Julia. Yeah.
O te pese ma whawhetai No alofa ua e manatu mai ai Mai o le tu Sa o kolongai Losu a wha Yesu o manolo ai Loku atu ai O te pese ma whawhetai No alofa ua e manatu mai ai Mai o le tu Sa o kolongai Losu a wha Yesu o manolo ai Kolo atua o le atua whai wāwenga E malolo ai e kua mawhatia I a wenga Pe awala au ma le whatua tua I losu a wha O loku atua o le atua whai wāwenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofie pe a whatua tua I losu a wha O le tu I nga atu Mea uma te popole ai O loku atua ua ia lofa mamanatu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofie pe a whatua tua I losu a wha O le tu I nga atu Mea uma te popole ai O loku atua ua ia lofa mamanatu mai O loku atua o le atua whai wāwenga E malolo ai e kua mawhatia I a wenga Pe awela au ma le whatua tua I losu a wha O loku atua o le atua whai wāwenga O loku atua o le atua whai wāwenga E malolo ai e ua mawhatia I a wenga Pe awela au ma le whatua tua I losu a wha O loku atua o le atua whai wāwenga O loku atua o le atua whai wāwenga Ole sifonga matungo fia le na la fai pese le Rivers of Life. Ya le ngata foi le la fai pese ale a worship center. Ya mai o te huhu ya ma le pese le na pe ona fa fonga mai ile tatu tinu. Ile nei fu vanga le fiafi nei pese nga fa le nganga fa pena ya ona fa matafi ma fa mai a toile tautua nai tina. Pe ona ile tatu por kalame ole tatalo mo oi ile nei fu ya fiafi. Whawtaina i woma nei paanga bese o le tātou tinu usa mafuta mai. Ia male taliaino le tātou porkalame ma tātou te talo whaatasi le tua. Awala mai ila na wha malo longa mo o to umalava.
ia mai se foi o le tātou au ngā lulu e le nei a fiafi fai asi marulu o le a tau o le atunu nei ia ai le mawhai o na tu uai foi le wala awina pe o na iena i tina e au tō wa amai tātou te ngā lulu e so swani mo oele na te whaafonga mai e ala i ngase o le tino pe o na po i ai tātou i le nei teimi ma le nei foi vai teimi o le tausanga ua tātou iai o le te talo i le atua i iela na whaamalolonga o alawa maenga o lo tino lo e whaalongoina le tinga ia na ua mai a ona whai atu le te talo paua le tūlanga e tātou te te talo whaatasi i le atua i tātou whaatuatua umalawa ia wai le fifia le atua pe a le se whaatuatua i tātou ia o le ale maua fu se whaamalolonga ai a tātou whaatuatua i le atua le fiafili nei whai e le atua wavenga mo oe ia maua i leo se malo si fau whaafawina pi o le aeto fo i le vi inga i le atua tātou porkalame le nai le nei a fiafi whaaftaina i tina mo le tātou porkalame le atu e fo i mali tātou porkalame le na i le aso wharaili o vai aso asau pe a tātou au lia i seola ma se malosi mai le atua tātou whiro i ele i le lofa maranga le o le tua manuia malolonga le po manuia fo i fe au mga nuenga o le whai unga le neiva yaso ia ma le tātou porkalame pe o nei ai tātou whiroa i le aso ngā fuor vai aso asau i le lofa maranga le leo le tua whamangalo si whamatalanga ia ua le tautamani i lo whiringalo tau ina i whalo le tua whamangalo mai le tau o auna i le nei a fiafi sau si whanu se seu whaasoi fo ia o loa tua o le atua whai wawenga Manatu ole tangata Vai ngofie pe afatua tua ilosu afa Ole tu inatu Mea umauche popole ai Ulo atua Uaya lofa mama natu ai Mea e whaingata I manatu o le tangata